Tov zorqv yieqv mienh muoz yietc zungv oc. Bieqc naaiv siang-hnyangx buangh da'yietv nzunc yiem yie mbuo biaa laanh naaiv. Liuz nor bun aav laai oc laah, gorngv waac zieqv deix mienh muoz liuz nor aengx zieqv fin-saeng oc yiem naaiv siang-hnyangx naaiv. Oc, zorqv yieqv bun gorx-kaeqv oc. Laah, yaac fih hnangv nyei zorqv yieqv bun orqc buo dauh fin-saeng oc. Longx hnyouv nyei, duqv yiem longx nyei. Hnangv nor fih hnangv nyei oc, fih hnangv nyei orqc, zorqv yieqv bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv haic orqc, aengx zipv yietc zungv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih bieqc naaiv. Ih hnoi mbuo buangh doic se yiem zih hlaax saeng-cietv 2022 orqc, hnangv a'jang gorx-kaeqv gorngv nor. Gorx-kaeqv mv nzunc se da'yietv nzunc dongh bieqc 2022 mbuo buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou orqc. Hnangv nor, mienh muoz gorx-youz aac, hnangv nor bieqc siang-hnyangx daaih dauh dauh baengh orn njien-youh nyei fai oc. Maaih hiuv nor jiu tong deix doic orqc, bieqc daaih siang-hnyangx duqv haaix nyungc siang fai, nor jiu tong deix doic. Maaih nyungc gunv mborqv bieqc daaih oc, maaih nyungc gunv mborqv bieqc daaih naaiv jiu tong deix bun mbuo duqv hiuv deix maaih deix nyungc jauv jiex siang-hnyangx bieqc siang-hnyangx aeqv, jiez gorn aengx zoux deix nyungc gong-bou fai orqc. Hnangv naaiv nor mborqv deix daaih jiu tong taux yie mbuo yietc zungv oc, bun mbuo haih juangc jienv hoqc hiuv orqc, laanh caux jienv laanh orqc. Hnangv naaiv nor liuz lengc jeiv nyei orqc, yiem ih muonz orqc mbuo juangc jienv oix hoqc yietc norm hoc-dauh orqc. Gorx-kaeqv mbuo gorngv siang-hnyangx siang-maengc nor orqc, ih hnoi nyei hoc-dauh. Siang-hnyangx siang-maengc benx dongh hoc-dauh mv baac nduov fin-saeng oix porv mengh ninh gorngv siec nyungc bun mbuo sienx fim hiaangx yiem siang-hnyangx siang-maengc naaiv. Gengh longx haic orqc. Hnangv naaiv nor oix zuqc gorngv bun taux mienh muoz gorngv Happy New Year orqc. Hnangv naaiv nor yiem naaiv ziangh hoc mbuo bun diqv dien ziangh hoc orqc, fin-saeng mbuo gorngv deix zorqv yieqv bun mienh muoz ndaangc orqc. Hnangv naaiv nor tov yie fuqv fin-saeng oc gorngv deix jiu tong nyei waac caux jienv zorqv yieqv bun mienh muoz. Siang-hnyangx mienh muoz yietc zungv a'hneiv haic duqv buangh siang-hnyangx liuz a'hneiv Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih maengc aengx borqv mingh yietc hnyangx orqc. Liuz aeqv, zien-zien weic gox yietc hnyangx, mv baac se aengx gauh nitv tin-dorngh yietc hnyangx. Jauv a'hnangv yietc hnyangx aqv, jauv a'hnangv yietc hnyangx aqv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, duqv maaih qangx duqv fu-sux Tin-Hungh nyei naaiv seix zaangc, a'hneiv nyei. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc. Tin-Hungh heuc mbuo mingh tin-dorngh siepv deix yaac a'hneiv nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc gengh duqv ndau wuov Tin-Hungh ceix fuqv camv haic jiex daaih nyei hnyangx orqc. Liuz bun qaqv, bun ndau wuov cong-mengh fu-sux ninh, liuz bun orn-lorqc, bun ziex nyungc longx gorx yiem mbuo ndorm muonc nyei maengc. Laengz zingh. Mv gaengh bun yie fuqv fin-saeng nzuonx tin-dorngh lorqc, aengx se aengx maaih gong camv nyei. O, ga'lienh fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh taux mienh muoz oc. Yaac a'hneiv oc, a'hneiv zorqv yieqv yaac a'hneiv wuic buangh doic, doic yiem naaiv siang-hnyangx. Gengh naaiv mbuo ei ziangh hoc mingh mbuo gorngv siang-hnyangx naaiv mangc biauv, mangc jauv lo haaix, mangc wuov ndau ndiangx buatc fih hnangv nyei orqc. Liuz mbuo yaac cuotv bieqc siang-hnyangx daaih mbuo corc mv gaengh gox lauh lorqc, gox sienx hnoi hnangv orqc. Liuz a'hneiv haic mv baac bun hnamv jienv gorngv ndau wuov mbuo bieqc siang-hnyangx daaih mbuo maaih ziex nyungc mbuo zaah mbuo ganh nyei maengc, mbuo oix zoux gauh longx deix, oix jiex siang-gorn yiem naaiv siang-hnyangx naaiv orqc. Liuz aqv, ndau wuov tengx mbuo gauh haih fu-sux Tin-Hungh gauh camv jienv mingh. Naaiv laengz zingh oc, dangh aengx buangh nzunc. Laengz zingh ga'lienh fin-saeng fih hnangv nyei orqc. Nor zanc-zanc fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. O, ndau wuov a'hneiv haic duqv buangh muoz doic mbuo ziex dauh bieqc taux siang-hnyangx, bun mbuo lomh nzoih mangc jienv wuov ndaangc mingh, mangc jienv mbuo nyei sienx nyei jauv. Hnangv mbuo ih ndorm naaiv fih hnangv nyei gorngv mbuo mangc jienv wuov ndaangc mingh bieqc daaih juangc jienv hoqc. Yie hnamv taux gorngv longx jiex, muoz-doic mbuo yietc zungv bieqc naaiv, hnamv taux gorngv beiv taux mbuo, mbuo daaih dungx mbenc hnaangx naaic, mbuo oix maaih kaeqv mienh camv nyei orqc. Oix mienh daaih caux jienv mbuo nyanc hnaangx, mbuo mbenc gau hnaangx naaic maiv dauh daaih. se bun mbuo jangx taux gorngv fin-saeng mbuo mbenc duqv longx nyei, biei biaa dauh, ninh mbuo dongh hnyouv nyei mbenc daaih oix muangx nyei mienh aac, za'gengh jienh deix. Yie hnamv daaih mbuo mv bung maaih deix bueix nziouv aqv, dangh aqv bueix aqv, bueix jienv mv baac duqv gaengh njormh, gaengh njormh nduov longc hnyouv, longc norm muangx longc hnyouv zorngh. Tov baengh orn nyei zipv mienh muoz oc. Mbuox naaiv hnangv laengz zingh. Laengz zingh oc, laengz zingh. Zanc-zanc fin-saeng oc, fih hnangv nyei laengz zingh buo dauh fin-saeng. Gorx-kaeqv aac, gorx-kaeqv ni, gorngv deix Happy New Year bun mienh muoz maah. Longx nyei laac laah, jiex siang-hnyangx daaih duqv nzuonx wuov jiex biauv mangc maa mangc die mangc ong-daa mangc maa-buoc mbuo yietc zungv nyei aengx duqv faaux zingh maaiz buangh mienh muoz camv nyei, zoux deix naaiv siang-hnyangx nyei gong, yaac mingh mangc deix wuov deix dongh ninh mbuo fungx lui wuov deix mienh, ndau wuov Saan mbuo, Katv mbuo, aengx caux jienv ziex dauh yiem jiex ninh mbuo maaih ziangh guanh nyei oc, ninh mbuo maaih ziangh guanh nyei tengx jienv fungx lui-houx mingh fai fungx ga'naaiv mingh bun camv norm dorngx, se fungx buatc mingh taux mi'aqv. Janx-Laauv gorngv taux mi'aqv nor, Janx-Taiv deic ziex daaih yaac taux mi'aqv. Ninh nor ndau wuov zinh jangv mbuo oix bieqc naaiv laah, ndau wuov Yunh Hiaang fin-saeng gorngv, lui-houx ninh mbuo zorqv taux daaih loh nor, se laengz zingh Ziouv haic. Mingh fungx mingh taux weic zuqc fungx camv deix, fungx baeqv lengh oc, fungx 100 daaih 60 70 deix mv bei. Nor dapv jienv mbuoqc hlo nyei buo norm mbuoqc mingh taux hnangv jiex ndaix ciangv. Naaiv jiex ndaix ciangv zaqc zorqv jienv njiec daaih naaic ga'naaiv, naaiv jaaix haic ga'naaiv fai daaih maaic fai zoux nyungc fai nor. Naaiv nungx deix ziangh hoc nyei oc. Nungx deix ziangh hoc oix zuqc bungx fangx bungx sou la'haaix bungx nyungc bun ninh mbuo mingh mangc, bun ninh mbuo zaah mangc. Naaiv se a'hnoi a'ndorm zorqv cuotv daaih. Tov mbuox taux ndau wuov Janx-Zei mienh muoz oc, se lui-houx taux mbuo zorqv cuotv aqv. Liuz naaiv njang hnoi nor ninh mbuo fungx cuotv wuov ndiev bung aqv. Liuz nor wuov jiex aengx fungx cuotv wuov jiex bung aqv. Nor se hnamv daaih mv jiex nor leiz-baaix mv bei mbuo duqv zieqv mv bei lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh laah. Hnangv nor, caux jienv a'hneiv oc, hnamv daaih oc yiem jiex ndaix nor, ih hnoi fai njang hnoi ninh mbuo oix dapv jienv qiex ndaauv liuz aengx fungx faaux jiex orqc. Wuov jiex baqv bung aengx fungx jiex ndiev naamh bung, hnamv daaih yietc norm leiz-baaix gu'nyuoz nor mbuo haih duqv daaih. Duqv liuz nor zuqv jienv nqaapv deix fangx fungx daaih bun yie mbuo mangc oc. Laah ziex dauh nqaapv fangx daaih nzueic oc. Ziex dauh za'gengh laengz zingh, laengz zingh. Buatc ninh mbuo zuqv jienv fangx, zuqv jienv nqaapv fangx daaih, buatc m'jangc maaih, m'sieqv naaic maaih, zuqv jienv nqaapv fangx daaih yiem naaiv Taiv deic. Dauh baav ga'nziex mv nqaapv, kungx nqaapv lui daaih hnangv, ga'nziex mv zuqv jienv nqaapv fangx daaih, liuz gorngv ga'nziex hmien cuotv naaiv. Ok, hnangv naaiv nor mbuo zuov jienv oc, caux jienv Meiv Guoqv bung aengx zuov deix oc. Meiv Guoqv fin-saeng aengx zuov deix oc. Taux 25 naaiv, taux 23, 25 deix dorngx naaiv, ndau wuov dauh Faam Jiem nor orqc laah. Faam Jiem, Faam Jiem dorc ninh oix nzuonx guoqv nor fungx ganh mingh. Laengz zingh camv gorx lorqc, laengz zingh camv gorx dongh Tin-Hungh tengx jienv maaih mienh daaih yaac maaih mienh maaih hnyouv tengx jienv dorh lui-houx nzuonx bung. Se gorngv fungx ganh ciex ndaix nor, lauh haic, za'gengh lauh haic laah, lauh haic. Baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor, mienh muoz aac, se oc duqv jiu tong fienx deix oc, jiu tong deix fienx bun mbuo duqv hiuv taux hnangv naaiv oc. Liuz mienh muoz aac, da'yietv aengx tov mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh mbuo bieqc naaiv daaih duqv juangc jienv muangx nor, mv dungx la'kuqv oc, aengx zatv fungx bun dieh, mbuo nyei mienh muoz gorx-youz dorh muoz, bun ninh mbuo yaac fih hnangv nyei duqv bieqc taux naaiv daaih caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv oc. Zatv fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei doic orqc, bun ninh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv. Lengc jeiv nyei ih muonz mbuo hoqc hiuv taux orqc, bieqc siang-hnyangx mbuo oix hnangv haaix nor orqc, siang-hnyangx mbuo hnangv nor haih maaih, aengx maaih siang-maengc weic bun Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor yie mbuo bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv yiem ih muonz nyei hoc dauh se hnangv nor oc. Liuz hnangv nor, jangx mbuo jiu tong gorngv naaic gaax mienh muoz, mangc gaax maaih deix hnyungv heuc ninh fiev deix mborqv deix daaih jiu tong bun mbuo hnangv nor, mbuo longc diqv dien ziangh hoc mingh zipv diqv dien mienh muoz ndaangc oc. Longx nyei oc laah, longx nyei. Hnangv nor nor, jiez gorn naaiv oc, a'hneiv nyei zipv naaiv dauh orqc, Naaic Zou Yangh orqc, wuov Naaic Kun fin-saeng nyei maa, M'Tan Meix orqc, maaih ziex dauh nyei caux jienv dorh Liuh Lakv orqc, Lorz Cing, Ciouv Caan orqc, dorh Wuov Lai Porn Saeqv Deix, Gan Sic Ni orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih caux jienv Aa Liuh Saeqv Jaux orqc, Manv Seng Saeqv Paanh, yaac duqv bieqc naaiv daaih hneiv zipv oc, zipv mbuo yietc zungv duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Yaac kaeqv ni buatc deix haaix dauh oc. Buatc dauh ndau wuov heuc Goiv orqc, ndau wuov Semi Lee nyei m'sieqv dorn orqc, ndau wuov heuc Goiv Nyaam fai heuc ndau wuov, m'zei heuc mv zuqc, m'zei hiuv. Maaih dauh Saan, Saan Janx Jiem naaiv mbe, Saan Zanx Jiem naaiv mbe lorqc, yiem Janx-Zei Deic-Bung a'hneiv oc, meih fiev daaih longx haic. Ninh gorngv laengz zingh lauh haic maiv duqv buangh. Ninh gorngv lauh haic nor, ndau wuov mbu'ziex hnoi oc, mbuo yietc hnyangx oc, mbuo mv duqv buangh doic nor, mbuo mv duqv buangh doic yietc nzunc nor mv zeiz, zeiz nyei haah. Yietc nzunc nor da'jiex hnyangx nyei oc. Za'gengh haiz lauh haic. Aengx caux dauh Dangc Diqv Lai oc, yiem ndau wuov Janx-Zei Deic-Bung ninh gorngv laengz zingh camv oc, fin-saeng aac, laengz zingh camv. Aengx caux dauh Muoc Manv yiem naaiv oc, Muoc Manv yiem naaiv. Dangc Orn yiem naaiv, Sen Fin, o, Sen Fin oc, yiem naaiv laengz zingh. Laaih mangc gaax maaih dauh. O, naaiv maaih oc, naaiv dauh Lu Fuqv Lungh wuov jienv naaiv oc, Fongc Fei, naaiv Jiem Sai Paan, aengx caux jienv dauh wuov Tiuc Daqv ninh fiev jienv gorngv, laengz zingh haic mienh muoz oc, aengx duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng mbuo siang-hnyangx baengh orn wangc siangx oc. Naaiv se fiev taux bun taux fin-saeng mbuo. Aengx caux jienv Qu Bun Nutv oc, ninh gorngv, fih hnangv nyei zauv yie bun yiem naaiv siang-hnyangx oc. Aengx caux jienv siang, za'yietv nzunc dongh mbuo duqv nzuonx daaih buangh biaa dauh fin-saeng. Aengx caux jienv Muic Manv, Dorh Goiv oc, yie wuov Dorh Goiv, yie wuov Alaska, Dorh Goiv Sally oc. Aengx duqv fih hnangv nyei duqv buangh doic yiem naaiv. Aengx caux jienv aengx maaih naaiv wuov doqc mv nangc cuotv, aengx caux Su Gan Yaa oc, fih hnangv nyei oc. A'hneiv zipv caux jienv Am Porn Se Jiu oc. Fih hnangv nyei. Liuz laangv ninh fiev gorngv, tov fin-saeng caux yie mbuo yiem jienv naaiv zoux hnyouv qaqv oc. Oc, hnangv nor, wuov liuz laangv gorngv zuqc tov fin-saeng mbuo yiem naaiv oc, zoux jienv hnyouv qaqv oc, orn jienv hnyouv caux jienv seix jienv sienx fim mingh oc, hnangv nor bun mbuo haih longc huaang mingh lorz Tin-Hungh oc, gaengh longc huaang nzangc biauv. Nor bun fin-saeng gorngv deix oc. Yaac bun fin-saeng ni buatc deix haaix dauh fai oc, fin-saeng? Oc, jangx wuov deix dongh kaeqv mbuo gorngv wuov deix yietc zungv buatc nyei liuz, Ornida, Jien-Jin-Laa, Siang, Muic Manv, maaih mienh muoz wuov yiem Janx-Zei Guoqv camv nyei zoux mv cuotv mbuox. Jienv mangc oc. Kaeqv Yaangh, Kaeqv Cing yiem wuov Richmond yaac caux jienv mangc nyei Kaeqv. Se yie oc, Kaeqv, a'hneiv haic duqv buangh, laengz zingh duqv bieqc daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv. Hnangv nor guei liemh fin-saeng ni buatc deix haaix dauh oc? Yie buatc m'zing mv nangc njang, buatc zoqc nyei oc, buatc dauh heuc Dangc Orn, maaih dauh, dauh heuc Nziex Ziouc Daqv Mbei, doqc yaac doqc mv cuotv. Longc ziangh hoc camv haic bun ganh dauh aqv. Laengz zingh. Hnangv nor fih hnangv yie mbuo mv baac tov zuiz oc, wuov Janx-Zei nyei mienh muoz nor, yie mbuo mv nangc haih doqc mv guenx taux wuov Janx-Zei nzaangc nor. Hnangv nor a'hneiv nyei zipv oc, hnangv nor a'hneiv nyei zipv mienh muoz gorx-youz dorh muoz, mv gunv yiem Taiv deic oc, yiem Laauv deic, yiem Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv fai Canada Guoqv fai yiem haaix norm guoqv, Faa^lang^setv fai, a'hneiv nyei zipv mbuo yietc zungv bieqc naaiv daaih oc, buangh doic yiem naaiv mienh daaih. Za'gengh mbuo Laauv Guoqv mbuo mv maaih mbuo ziex laanh. Naaiv buatc maaih laanh yiem naaiv oc, ndau wuov zipv ninh, ninh heuc Samuel Saeli, ninh gorngv สวัสดีปีใหม่ nor oc. Naaiv, hnangv naaiv ninh hiuv duqv gorngv dauh naaiv ninh yiem ndau wuov Laauv Guoqv nyei mienh. O, laengz zingh oc. Jiem yiem Laauv Guoqv oc. O, Faam Jiem yiem Laauv Guoqv, maaih camv dauh yiem Laauv Guoqv. Samuel oc, naaiv dauh ninh yaac ขุนแสนใจใหม่ naaiv yaac yiem Laauv Guoqv oc, maaih camv dauh nyei oc. O, hnangv naaiv oc. Aa liuz yiem Laauv Guoqv dauh aa liuz, mv hiuv duqv buatc mv buatc naaiv bei oc. Hnangv naaiv nor oc, fih hnangv nyei, a'hneiv nyei zipv yietc zungv oc, yietc zungv bieqc daaih, mv gunv yiem haaix norm guoqv nyei, juangc jienv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Mienh dienx taaih, juangc jienv oc, hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc. Naaiv benx longx haic nyei qangx bun mbuo. Hnangv nor, yiem naaiv norm gorqv-kaeqv, yiem naaiv norm ziangh hoc mbuo jiez gorn oc, oix maaih i dauh dongh mbuo oix juangc jienv daux gaux weic. Hnangv nor, tov guei liemh fin-saeng tengx yie mbuo daux gaux weic naaiv deix i dauh oc, guei liemh fin-saeng aac. Da'yietv dauh gorqv-kaeqv gorngv heuc Jouh Fin, 18 hnyangx, yiem Laauv Guoqv nor oc. Ninh Jouh Fin, Zioux Jouh Fin oc. Jouh Fin benx jangc dorn oc, benx horqc saeng aqv lorqc. 18 hnyangx. Liuz naaiv ninh butv norm baengc. Laah, ziouc gaengh dauh da'yietv dauh ninh gorngv ninh butv norm baengc nor, mbuo mienh waac heuc ciou fai? Baengc ciou. Butv daaih duqv 5 hnyangx aqv nor. Nor mv baac nduov sienx, ninh nzuonx daaih sienx Ziouv duqv 3 norm leiz-baaix. Dongh sienx Ziouv 3 norm leiz-baaix naaiv nor, buatc ninh mv ciou aqv nor. Mv baac se tov daux gaux weic zinh ndaangc naaiv ciou mangc haic, hnoi-hnoi ciou. Ih zanc nor buatc saa deix, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zoux gong nyei naaic fai hiuv. Naaiv tov daux gaux weic orqc. Da'nyeic dauh oc, da'nyeic dauh heuc Ceng Lin orqc. Ceng Lin ninh, wuov ninh nyei m'jangc dorn caux jienv ninh fu'jueiv orqc, wuov mv muangx waac daaih orqc, hopv diuv buov ndie-biouv zoux bun ninh mbuo haiz, mv dauh Ceng Lin orqc, ninh nyei muoc fai dorc mv bei ninh haiz gengh hniev hnyouv camv haic, kouv hnyouv camv haic orqc. Tov daux gaux weic oc, daux gaux weic. Naaiv yiem Laauh deic fai gorqv-kaeqv? Yiem Laauh deic oc, yiem Laauh deic ndau wuov benx ndau wuov, naaiv benx ndau wuov Cien-Bun Nutv nyei pong-youz doic orqc, haaix nziaauc doic, ninh mbuo hnamv haaix doic. Dongh dauh, dongh dauh oc. Naaiv ih zanc naaiv ninh buangh zuqc ndau wuov seix hnyouv nyei sic kouv nyei. Ih zanc ninh maaih deix ndau wuov sin mun nyei jauv la'haaix kouv nyei orqc. Ninh nyiemc mv nangc duqv nor ninh lov camv deix nyei. Naaiv se tov daux gaux weic deix ninh. Hnangv nor aengx tov jaa dauh oc, Jangv Zipv Fienx daaih maaih dauh orqc, dorc heuc Meih Mengh Dorc orqc, wuov yiem jiex Naamh Loz jiu-baang doic. Ninh nyei sin mun zaux mun orqc, bieqc bueix jienv ndie-sai biauv liuz aqv, haiz gorngv nyanc ga'naaiv yaac mv duqv lov nor orqc. Hnangv naaic nor tov daux gaux weic naaiv dauh Meih Mengh Dorc oc. Hnangv naaiv nor, tov guei liemh fin-saeng orqc, nongc norm ziangh hoc daux gaux liuz aengx daux gaux weic mbuo ih muonz nyei jiez gorn nyei gong orqc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic meih nyei en, yie mbuo yaac aengx duqv bieqc siang-hnyangx daaih, yie mbuo aengx duqv da'nqaang daaih juangc jienv hoqc meih nyei waac, juangc jienv taan meih nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv bun qangx yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo yaac yiem naaiv oix lengc jeiv nyei daux gaux weic naaiv deix buo dauh mienh muoz. Hnamv daaih maaih camv nyei, mv baac maaih deix mv duqv gorngv taux. Ziouv ganh buatc, Ziouv ganh hiuv duqv ninh mbuo nyei. Tov Ziouv tengx fih hnangv nyei. Da'yietv dauh tov Ziouv tengx jienv naaiv Zeuz Jouh Fin, ninh duqv 18 hnyangx. Nduov wuov, ninh butv baengc ciou, zinh ndaangc ninh ganh maiv hiuv duqv Ziouv, ninh butv gauh camv jiex mv baac ei haiz fin-saeng gorngv se ih zanc ninh coqv hoqc sienx daaih, zipv meih zoux ninh nyei Njoux Ziouv liuz mv gaengh lauh. Baengc ciou se ih zanc mv ciou aqv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh zorqv ndutv nzengc, guangc nzengc mingh, weic zuqc za'gengh ninh za'gengh bungx hnyouv bangc Ziouv nor, Ziouv za'gengh oix tengx ninh zorqv ndutv nzengc aqv. Weic zuqc maaih zorng-zengx yiem Ging-Sou camv nyei, Ziouv tengx fih hnangv nyei. Tov Ziouv tengx ninh oc. Tov Ziouv yaac tengx jienv ninh haih bungx laangc bungx hnyouv Ziouv tengx ninh, dorh ziec Ziouv nyei en. Jiex mingh da'nyeic dauh, tov Ziouv yaac tengx jienv wuov Ceng Linh, ninh nyei nduov wuov m'jangc dorn, ninh nyei fu'jueiv yaac hopv diuv lo haaix. Ziouv aac, diuv za'gengh benx yietc nyungc daaih hoic yie mbuo baamh mienh nyei maengc, hoic baamh mienh nyei sin. Ziouv aac, hnangv naaiv, tov Ziouv tengx jienv ninh mbuo longc hnyouv nyei, ninh mbuo guangc mv deix jauv liuz, Ziouv ziouc oix bun qaqv tengx ninh mbuo haih hingh jiex deix yietc zungv diuv hoic nyei jauv. Yaac fih hnangv nyei camv gau, hopv diuv nyei mienh maaih camv nyei za'gengh laaix diuv nyei jauv hoic ninh mbuo. Tov Ziouv oc tengx ninh mbuo, yaac mv daan ninh mbuo hnangv, dongh ga'hlen gorngv wuov deix yaac tengx fih hnangv nyei. Dorh ziec Ziouv oc. Aengx jiex mingh tengx jienv Meih Mengh ninh nyei sin mun, ninh nyei zaux mun, ninh lov lo haaix, Ziouv aac. Naaiv se butv wuonh baengc mv bei, tov Ziouv ganh tengx jienv ninh, bun ninh nyei buoz-zaux sin mun nyei jauv caux lov nyei jauv haih longx mingh, haih duqv kuv yiem nyei, haih zoux ninh nyei gong lo haaix. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Ziouv yaac ih zanc norm ziangh hoc yaac tov Ziouv ganh tengx jienv yie mbuo biaa dauh, tengx yie mbuo gorngv nyei waac, tengx yie mbuo taan nyei Ging-Sou se haih gorngv duqv mengh nyei, gorngv daaih maaih lamh longc haih tengx duqv mienh muoz nyei sienx fim. Yietc zungv lomh nzoih henv yiem Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo hnangv naaiv fungx bun Ziouv, dorh ziec Ziouv nyei en daux gaux, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh gu'liuh fin-saeng oc, duqv maaih qangx daux gaux weic. Liuz hnangv nor nor mienh muoz mbenc ziangx haav, mbenc ziangx hnyouv, mbenc ziangx oix muangx hoqc hiuv ih muonz mbuo nyei hoc dauh se orqc, siang-hnyangx siang-maengh. Hnangv naaiv nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng orqc. A'hneiv haic duqv buangh mbuo siang-hnyangx, yiem siang-hnyangx yiem dauh mienh muoz camv dauh nyei oix mbenc jienv camv nyungc nyei oix zuqc bun mbuo nyei maengc aengx gauh wuonv gauh longx fai gauh maaih baengh orn fai bun mbuo buonv-sin gauh wangc siangx. Maaih deix gorngv, yietc siang-hnyangx nyei oix zuqc cuotv qaqv sorngx qaqv la'haaix mingh maaiz ziangx tiux nyei ga'naaiv daaih don jienv biauv bun mbuo tiux fai daqc fai cuotv qaqv deix maaiz qiepv ping la'haaix jaaix nyei orqc. Mv baac ndau wuov longx haic naaic se longx haic bun mbuo duqv mbenc ziangx gorngv mbuo oix zoux nyungc baav weic bun mbuo gauh longx gauh henv fai gauh maaih qaqv fai gauh wangc siangx orqc. Liuz aeqv, maaih deix se jienh i ziex hnoi, tiux i ziex hnoi liuz se naaic guangc jienv norm machine maaiz daaih jaaix nyei orqc, camv waanc nyei mv baac zuqc guangc jienv, se naaic mv tiux yaac maaih nyei. Maaih deix dingc hnyouv daaih yaac la'kuqv yaac maaih nyei. Zoux dangh liuz haiz mbuo lueic mi'aqv. Ndau wuov se oix tov orn hnyouv mienh muoz orqc. Cuotv liuz mbuo liuc leiz mbuo nyei buonv-sin liuz aengx weic liuc leiz mbuo nyei lingh wuonh orqc. Ih dangh nziex maaih fin-saeng ganh dauh gorngv camv nyungc nyei, mv baac yie se oix tov juix siec nyungc benx pou-tong nyei. Yie sienx gorngv naaiv se benx pou-tong nyei maiv aqc liuz yaac benx ndorm muonz mbuo zoux nyei, mv zeiz siang nyei jauv, mv baac se daaih benx qiemx zuqc nyei wuov nyungc orqc. Mv zuqc gorngv mingh lorz siang nyei jauv zoux ndongc haaix, mv baac se dongh wuov mbuo zanc-zanc oix zuqc zoux nyei liuz zoux daaih tengx duqv mbuo nyei. Hnangv nyanc hnaangx ni, hnoi-hnoi nyanc hnaangx naaiv mv zuqc, naaiv se benx loz nyei jauv. Mv zeiz gorngv, o, yie mingh lorz siang nyei nyanc, mv zuqc, mbuo daaih nyanc hnaangx naaic, mv baac ninh nyanc jienv mingh, nyanc hnaangx, nyanc lai la'haaix naaic, nyanc jienv mingh ninh daaih tengx duqv mbuo nyei. Gorngv mbuo dingh mbuo nyanc naaic ziouc mv haih tengx aqv, mv zeiz. Hnangv mbuo ndau wuov jiez sin daaih mbuo zuqc corc nyaah nzaaux mienh naaic, daaih zuqc zoux nyei benx loz nyei jauv, yietc seix zoux, mv baac mv zoux nor ninh yaac gengh mv tengx mbuo nyungc. Liuz aeqv, lingh wuonh nyei jauv yaac fih hnangv nyei, maaih camv nyungc dongh wuov benx pou-tong nyei jauv, mv baac mbuo zuqc jangx jienv gorngv maiv dungx guangc nyei, guangc liuz bun mbuo zoux jienv mingh. Hnangv naaic yie oix gorngv taux siec nyungc dongh bun mbuo nyei sienx fim hiaangx. Tov juix naaiv deix siec nyungc oc. Se oix zorqv ndau wuov Ko^lo^si Ging-Sou da'nyeic zaang da'luoqc taux da'cietv yiemc benx mbuo nyei jiez gorn nyei Ging-Sou oc. Gorngv, weic naaiv meih mbuo hnangv haaix nor zipv liuz Giduc Yesu zoux Ziouv, ziouc oix zuqc hnangv wuov nor caux ninh juangc maengc ziangh jienv. Oix zuqc yiem ninh gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor ceix jiez daaih sienx duqv wuonv. Hnangv mienh njaaux jiex meih mbuo nor, yaac oix zuqc zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh. Ging-Sou heuc mbuo sienx liuz Yesu naaic, mbuo zuqc ndau wuov tengx mbuo nyei, ndau wuov zoux bun mbuo nyei sienx fim naaic zanc-zanc wuonv jienv faaux, henv jienv faaux, wuonv jienv mingh, aengx gauh wuonv jienv mingh. Liuz aeqv, sienx ndau wuov ceix jiez yiem mbuo nyei ziangh maengc zuangv jienv Yesu mingh, bun ninh aengx gauh zuangv Yesu oc. Zuangv Yesu naaic caux maaih lauh nyei oc, mienh muoz. Caux ndau wuov mbuo zoux taux daic, mv baac caux se zuangv maiv nzengc. Hnangv naaic, mbuo hlo benx domh mienh zuangv Yesu naaic, mbuo maaih dorngx zuqc aengx zuangv jienv mingh camv nyei. Hnangv naaic nor, ndau wuov bun mbuo haih tengx mbuo nyei ziangh maengc hnangv nor aengx gauh zuangv jienv Yesu mingh wuov nyungc. Nor, mangc gaax maaih siec nyungc, maaih haaix nyungc? Siec nyungc dongh wuov mbuo haih zoux mbuo nyei sienx fim hiaangx faaux oc. Da'yietv, daaih zoux leiz-baaix oc, daaih leiz-baaix dorngh zoux leiz-baaix. Cangx jienv da'yietv daaih zoux leiz-baaix dorngh, daaih baaix dorngh zoux leiz-baaix baaix ceng Tin-Hungh, daaih buoqc zaangc baaix ceng Tin-Hungh. Ging-Sou yiem Singx Nzung 84 zaang da'10 yiemc. Ging-Sou gorngv, Yiem meih nyei biauv nyei laatc gu'nyuoz yietc hnoi se gauh longx yiem ganh norm dorngx 1000 hnoi. Yie yiem yie nyei Tin-Hungh nyei biauv zuov gaengh se gauh longx yiem orqv mienh nyei biauv. Za'gengh haiz wuov, zeiz haic aqv. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haiz mbuo nyei hnyouv hnangv naaiv Singx Nzung Ging-Sou gorngv nor, yiem Tin-Hungh nyei biauv laatc gu'nyuoz naaic yietc hnoi gauh longx jiex yiem ganh norm dorngx 1000 hnoi. Mbuo mingh lorz ganh norm dorngx nyei orn-lorqc 1000 hnoi, maiv ndongc mbuo yiem Tin-Hungh nyei biauv buoqc zaangc Tin-Hungh yietc hnoi. Nor ndau wuov tov orn hnyouv mienh muoz, mbuo yiem Tin-Hungh nyei biauv mbuo duqv juangc jienv caux mbuo nyei gorx-youz baaix ceng Tin-Hungh, duqv houc Tin-Hungh nyei mbuox yiem nzung, duqv juangc ndorm muonz mbuo ganh yaac se jeiv houc Tin-Hungh nyei mbuox, laengz zingh Tin-Hungh nyei cing-en. Mv baac mbuo haiz oix bun ninh aengx gauh mbui naaic, bun mbuo nyei qiex aengx oix zorpc jienv ganh dauh nyei qiex, dongh wuov maaih hnyouv caux jienv mbuo fih hnangv nyei wuov, houc Tin-Hungh nyei maengh, houc Tin-Hungh hlo haic, houc Tin-Hungh cing-nzengc haic, houc jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh hinc cuotv yiem mbuo nyei waac, yiem mbuo nyei nzung caux Tin-Hungh. Naaiv gengh wuov maaih mueiz haic nyei. Liuz tengx mbuo, bun mbuo hnamv Ziouv, nitv fatv ninh, duqv orn hnyouv doic, mbuo nyei doic buatc mbuo, mbuo yaac buatc mbuo nyei doic. Hnangv nor yiem singx dinc, yiem buoqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Laengz zingh wuov Yauh Sing fin-saeng fiev fienx daaih gorngv, mbuo za'gengh oix zuqc maiv haih dorh naaiv nduov Zoom nyei jauv fai nduov yiem TV nyei jauv fai yiem naaiv media nyei jauv daaih div jiu-baang gengh zeiz hnangv nor, gengh zien hnangv nor. Jiu-baang naaic Tin-Hungh liepc daaih. Yesu daaih taux lungh ndiev liepc jiu-baang, liuz jiu-baang benx Tin-Hungh nyei sin, gapv jienv maaih Yesu zoux m'nqorngv, liuz laanh hlamx daux hlamx, liuz yiem jiu-baang gu'nyuoz Tin-Hungh bun maaih jiu-baang mienh gox, goux mangc jiu-baang, liuz njaaux ceix jiu-baang, liuz mbuo jiu-baang doic, meih ceix yie sienx fim, yie ceix meih nyei sienx fim, meih tengx yie tengx meih. Hnangv naaic mbuo mv haih dorh naaiv deix daaih div jiu-baang, mv baac mbuo zoux naaiv se weic borng jiu-baang. Bun jiu-baang mienh haih duqv leiz-baaix hnoi mingh lorz Tin-Hungh nyei waac yiem singx dinc, liuz nzunc hnoi yiem leiz-baaix yiem fin-saeng njaaux ninh mbuo, yiem wuov mbuo Ging-Sou horqc leiz-baaix hnoi, njaaux ninh mbuo, ceix ninh mbuo faaux, liuz cuotv liuz leiz-baaix hnoi naaiv leiz-baaix luoqc mienh muoz, leiz-baaix hmz aengx mienh muoz aengx duqv daaih muangx hoqc Ging-Sou, borqv jienv aengx tengx mbuo nyei sienx fim henv faaux hnangv nor. Naaiv se nduov gengh tengx duqv haic, nduov benx nduov jiu-baang gengh benx mbuo nyei biauv zong mienh, benx Tin-Hungh nyei biauv zong mienh, ครอบครัวของพระเจ้า Janx Taiv waac gorngv Tin-Hungh nyei biauv zong doic. Hnangv naaic daaih leiz-baaix dorngh oc. Hiuv duqv gorngv maaih camv norm jiu-baang nduov weic baengc nyei jauv mv gaengh haih jiez gorn juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac yie oix tov mbuox mbuo mienh muoz oc, nduov mbuo mv haih zuov taux naaiv norm baengc ziaqc nzengc oc. Baengc maiv haih nzengc. Naaiv virus ninh mv haih cuotv naaiv baamh gen, ninh bieqc daaih hnangv. Ninh yietv bieqc daaih ninh daaih norm virus gaeng naaic daaih yiem jienv naaiv nyei. Maiv haih cuotv. Mbuo zuov taux ninh cuotv nor, mbuo mv duqv zoux leiz-baaix yietc seix aqv. Mbuo zuov taux naaiv virus cuotv baamh gen nor, mbuo mv haih duqv zoux leiz-baaix yietc seix aqv. Naaiv norm virus yiem jienv naaiv nyei, caux jienv mbuo baamh mienh yiem nyei. Liuz aeqv, Tin-Hungh oix bun mbuo nyei buonv-sin guenx jienv ninh mingh, maaih qaqv jienv ninh mingh, maaih qaqv jienv mingh liuz haih borngz duqv hingh. Jiez gorn maaih mienh daic camv nyei, mv baac nqa'haav mbuo mienh nyei sin henv daaih zieqv duqv ninh aqv. Mbuo nyei nziaamv-saqv haih gaanv duqv hingh aqv. Liuz aeqv, ninh kungx bun mbuo hnangv buv haa nor hnangv. Daaih hnangv wuov zinh ndaangc wuov ไข้หวัดใหญ่ fai wuov mbuo butv haa, haa wuov, ih zanc naaic guenx mi'aqv. Hnangv nor, mbuo za'naaic butv haa naaic mbuo mv zuqc gamh nziex ninh aqv. Hnangv naaic mv dungx zuov taux naaiv norm COVID baengc dingh laaih oc. Mbuo mangc gaax, Mbuo naaic duqv gorngv wuov yietv baqv liuz ndie haih dingx laaih. Ih zanc yietc hnoi yiem America deic-bung naaiv yietc hnoi siang nyei 1 million case, 1 million case faaux maengx. Hnangv nor yie mbuo nyei mungv faix nyei naaiv yietc hnoi naaic mbu'ziex, yietc hnoi naaic hmuangx yie mangc wuov kaux gorngv 4000 lengh. Portland naaiv yietc hnoi 4000 lengh hnangv nor. Liuz mv baac se maiv hnangv loz wuov maaih mienh daic camv aqv. Nor mbuo guenx jienv mingh aqv hnangv nor. Liuz wuov mv dungx zuov taux COVID baengc dingx laaih se daaih zoux leiz-baaix. Jiez gorn heuc jiu-baang doic nzuonx daaih gapv jienv buoqc zaangc Tin-Hungh aqv. Liuz ziouc nzuonx daaih caux jienv wuov benx haih simv nyei se simv hnangv buang nzuih la'haaix se nzaaux buoz la'haaix deix, mbuo simv jienv naaic. Liuz mv baac mv dungx siangx oix zuqc dingh maiv zoux leiz-baaix. Buoqc zaangc baaix ceng Tin-Hungh caux mbuo jiu-baang doic, liuz tengx mbuo sienx fim henv. Mv zeiz nor mienh muoz hnamv mangc gaax, maaih deix naaic se naaic mv duqv daaih zoux leiz-baaix, mingh ganh norm dorngx, dongh wuov mv zeiz ceix mbuo nyei sienx fim nyei dorngx, gapv zunv nyanc hopv la'haaix, baaux nzung, baaux baamh gen nyei nzung la'haaix, cangx heix la'haaix, zoux mingh zoux daaih, zoux bun mbuo nyei apv eix gauh henv jienv faaux, lingh wuonh bung mau jienv njiec. Guenx zoux leiz-baaix nor, dinh hnoi aqc duqv mv haih daaih nqaang, yiem biauv guenx mi'aqv. Mv benx hnyungv niaa, ni COVID daaih yie yietc hnyangx zungv mingh hnoi mv benx hnyungv niaa. Mv zeiz gorngv mv benx hnyungv oc, za'gengh leih go Tin-Hungh camv nyei. Maaih camv dauh nyei leih go Tin-Hungh, maaih dauh baav se hiuv duqv gorngv, o, mbuo yiem, mbuo jaa hoqc Tin-Hungh nyei waac yiem camv norm dorngx nyei, mbuo hoqc Tin-Hungh nyei waac, gorngv fatv Tin-Hungh, mv baac maaih deix leih go Tin-Hungh camv haic. Hnangv nor, tov oix hnyouv oc mienh muoz. Nor wuov jiex daaih da'nyeic oc, gorngv da'yietv camv deix mingh. Da'nyeic aeqv, taan meih nyei sienx fim. Oc, taan mbuo nyei sienx fim bun mbuo nyei gorx-youz oc. Ging-Sou 1 Bide 3 zaang 15 yiemc. Yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo oix zuqc taaih Giduc bun ninh zoux Ziouv. Oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx hnyouv, haih porv duqv mengh bun dauh dauh oix hiuv nyei mienh. Meih mbuo weic haaix diuc hnangv naaiv maaih lamh hnamv, meih mbuo ziouc maaih waac dau. Mv baac oix zuqc longc suonc hnyouv dorh leiz nyei dau ninh mbuo. Mbuo Giduc mienh naaiv mbuo zuqc nduov wuov taaih Tin-Hungh ziangh diuh, taaih Tin-Hungh bun mienh buatc, taaih bun mienh, Tin-Hungh bun mienh hiuv gorngv mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh goux mbuo, maaih Ziouv Tin-Hungh benx mbuo nyei Ziouv. Mbuo ndorm muonz mbuo nyei maengc naaiv mbuo mv zeiz ziangh weic mbuo ganh, mbuo ziangh weic mbuoqc Tin-Hungh. Mbuo ziangh weic mbuoqc Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh gauh hlo mbuo. Dongh wuov oix bun mbuo longx, oix bun mbuo nduov wuov muangx ninh nyei waac liuz bun mbuo nyei maengc benx nduov wuov maaih lamh longc, bun mbuo nyei maengc nduov wuov sic zinh, maaih Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyei maengc gauh nduov wuov ziangh horngh gauh nzueic. Liuz taaih Tin-Hungh. Liuz cuotv liuz naaic mbuo aengx mbuox mienh camv gorngv weic haaix diuc mbuo taaih Tin-Hungh, mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv heuc mbuo nduov wuov mbenc ziangx, oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx hnyouv, haih porv duqv mengh bun dauh dauh oix hiuv nyei mienh. Meih weic haaix diuc hnangv naaic maaih lamh hnamv? Mienh oix hiuv gorngv, o, sienx Yesu mienh weic diuc meih mbuo sienx duqv Tin-Hungh ndongc naaic hngongx, fai weic haaix diuc mbuo sienx duqv Tin-Hungh ndongc naaic jienv, mbuo ziouc weic haaix diuc mbuo ndongc naaic maaih lamh hnamv gorngv meih mbuo daic mingh mbuo gengh duqv mingh tin-dorngh. Ninh mbuo, meih mbuo zoux hnyouv ndongc naaic wuonv hnyouv, meih mbuo sienx nyei jauv gengh zien. Naaiv mbuo liuc leiz ziangx mbuo nyei hnyouv, doqc Ging-Sou camv nyei daaih haih duqv manc-manc porv mengh bun mbuo hiuv gorngv weic haaix diuc yie ndongc naaic maaih lamh hnamv, weic haaix diuc yie ndongc naaic wuonv hnyouv gorngv yie daic mingh yie gengh duqv caux Tin-Hungh yiem guaix tin-dorngh, weic haaix diuc yie se daaih hiuv duqv gorngv ndorm muonz naaiv Tin-Hungh gengh maaih nyei, yie se daaih jienv gorx yie caux jienv mingh hnoi-hnoi daux gaux lorz ninh, hnoi-hnoi zoux leiz-baaix, baaix ceng ninh. Taux leiz-baaix hnoi mbuo gengh jienv gorx mingh zoux leiz-baaix weic haaix diuc? Weic mbuo haih duqv porv mengh bun ninh mbuo, liuc leiz ziangx, porv mengh bun ninh mbuo haih longc suonc hnyouv nyei porv mengh, mv zeiz nzaeng jaax, mv zeiz caux ninh mbuo nzaeng. Maaih deix oix mingh gorngv Ging-Sou nyei jauv caux mienh nzaeng, nzaeng gorx benx win-wangv, mv zeiz hnangv nor oc. Longc suonc hnyouv nyei dau, porv mengh bun mienh. Da'nyeic, da'faam, caux jiu-baang doic, caux jiu-baang doic zuoqc, caux jiu-baang doic zuoqc daaih laanh tengx laanh. Hipv^lu Sou da'10 zaang 24, 25 yiemc. Mbuo yaac oix zuqc hnamv mangc gaax hnangv haaix nor haih tengx laanh, yietc zei hnamv laanh, yietc zei zoux kuv sic. Oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv dungx guangc hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor. Lauz nzuonx laanh oix zuqc yietc zei kuinx laanh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Tin-Hungh bun mbuo maaih jiu-baang, yiem jiu-baang naaiv mbuo haih duqv nduov wuov laanh hnamv laanh, mbuo haih duqv nduov wuov zoux fu-sux nyei gong, fu-sux gorx-youz, hinc mbuo nyei hnamv benx mv zeiz gorngv nyei waac, mv baac zoux nyei sic, zoux nyei sic. Hnamv yiem zoux nyei sic se fu-sux. Fu-sux se haaix nyungc? Fu-sux se longc Tin-Hungh nyei hnamv tengx qiemx zuqc tengx nyei mienh. Hnangv naaic, longc Tin-Hungh nyei hnamv tengx qiemx zuqc tengx nyei mienh yiem mbuo jiu-baang doic gu'nyuoz, tengx haaix nyungc? Ging-Sou gorngv, hnamv mangc gaax hnangv haaix nor yietc zei, yietc zei, yietc zei haih nduov wuov tengx laanh, yietc zei hnamv Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor haih tengx mbuo nyei doic yietc zei hnamv Tin-Hungh. Mbuo taux leiz-baaix hnoi, mbuo ndaangc leiz-baaix hnoi mbuo call phone mingh caux mbuo nyei jiu-baang doic mbuox mbuo, o, njang hnoi mbuo mingh zoux leiz-baaix orqc. Fai, o, daaih caux jienv muangx wuov hoqc Ging-Sou yiem naaiv nduov wuov, jiez sin nziouv deix caux jienv yie hoqc Ging-Sou yiem naaiv nduov wuov leiz-baaix hmz maah fai wuov muangx nduov wuov dienx taaih maah, hnangv nor. Yuoqc jienv doic daaih muangx Ging-Sou liuz tengx mbuo nyei nduov wuov, mbuo lorz mbuo ceix doic hnangv nor. Fai meih caux yie doqc Ging-Sou fai hnangv nor, meih caux yie daux gaux fai hnangv nor, lorz doic gapv zunv daaih yiem jiu-baang gu'nyuoz ceix doic. Liuz aeqv, naaiv aqv benx nduov wuov yietc zei. Ging-Sou gorngv hnamv mangc gaax naaic, eix leiz se mv zeiz sueih sic oc. Eix leiz njiec deix qaqv nor, njiec deix za'eix, hnamv daav deix za'eix aqv. Daav deix za'eix, njiec deix qaqv daaih bun mbuo lorz cuotv siang-za'eix daaih hnangv nor haih ceix bun mbuo, ceix mbuo sienx fim bun mbuo gauh hnamv Tin-Hungh nyungc. Naaiv se da'faam oc. Da'feix, jiez gorn fu-sux, jiez gorn fu-sux. Ging-Sou mbuox mbuo yiem nduov wuov Gaa^laa^tie da'5 zaang 13 yiemc, Zuangx gorx-youz aac, Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih zoux bungx nqoi nyei mienh. Meih mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv, nqoi, mv baac maiv dungx weic naaiv sueih ganh nyei, sueih ganh, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Daaux nzuonx oix zuqc laanh hnamv laanh, ziouc laanh fu-sux laanh. Laanh fu-sux laanh. Hnangv naaic mbuo yiem jiu-baang gu'nyuoz jiez gorn lorz dorngx fu-sux Tin-Hungh, fu-sux mbuo nyei gorx-youz. Mangc gaax, yie oix caux jienv yie nyei doic mingh mangc butv baengc mienh fai ni? Yie oix caux jienv nyei doic mingh mangc mienh gox mienh fai ni? Yie oix caux jienv yie nyei jiu-baang doic i ziex dauh dongh wuov tengx mienh, dongh wuov haaix dauh butv baengc, maiv haih mingh zoux ndeic, mingh ndeic nyei gong, bungx ndeic nyei, bun ndeic nyei miev hiaangx fai ninh mbuo nyei biauv-hlen dongh wuov siec fai ni, mbuo gapv jienv doic mingh tengx ninh mbuo mbietv miev la'haaix. Gapv jienv doic mingh, lorz doic mingh tengx ninh mbuo zoux gong. Haaix dauh nyei biauv huv, mienh gox mienh nyei biauv huv, maiv nyungc mbiev, mbuo mingh lorz ga'naaiv daaih tengx ninh mbuo mbiev. Hnangv nor, laanh fu-sux laanh. Auv-guaav fai nduov wuov, ninh mbuo butv baengc daaih maiv fu'jueiv yiem fatv tengx ninh mbuo nduov wuov sov leiz-hnaangx fai ni, mbuo yaac lorz deix leiz-hnaangx mingh bun ninh mbuo. Hnangv naaic laanh tengx laanh yiem jiu-baang gu'nyuoz, benx fu-sux nyei jauv, benx hnamv dongh wuov gorngv, mv zeiz gorngv nzuih hnangv, hnamv dongh wuov hinc cuotv yiem mbuo zoux nyei sic wuov. Naaiv se benx Tin-Hungh oix bun mbuo hnangv naaic. Cuotv liuz mbuo gu'nyuoz jiu-baang liuz aengx fu-sux mbuo nyei gorx-youz gu'nyuoz nyei dongh mv gaengh sienx nyei deix. Mangc gaax ninh mbuo haaix dauh dongh fu'jueiv, maiv fu'jueiv yiem fatv, mienh gox mienh, nduov qiemx zuqc haaix nyungc tengx wuov, mbuo lorz borng ninh mbuo, zoux kuv sic jauv, fu-sux nyei jauv. Da'hmz oc, bungx hnyouv Tin-Hungh yiem zinh nyaanh nyei jauv. Bungx hnyouv Tin-Hungh yiem zinh nyaanh nyei jauv, siang-hnyangx bun mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Fi^lipv^poi da'4 zaang 19 yiemc, Yie nyei Tin-Hungh maaih nzoih nyungc-nyungc meih mbuo qiemx zuqc nyei yietc zungv, ziux ninh maaih nyei, ninh ziouc longc Giduc Yesu ceix bun meih mbuo. Gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh naaic, mbuo fongc horc siepv gouv gouv nyei, mbuo fongc horc bieqc jiu-baang nyei, weic Tin-Hungh nyei gong. Gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nor, mbuo yaac haaix ndau maaih mienh qiemx zuqc tengx, mbuo yaac aengx cuotv liuz fongc horc bieqc jiu-baang, mbuo aengx borng hnangv nor, mbuo aengx gapv daaih borng ninh mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh. Sienx gorngv mienh muoz zoux naaic nyei, yie mbuo jiu-baang zoux naaic nyei oc. Maaih mienh gorngv, Ov, ninh mbuo qiemx zuqc wuom bieqc laangz, qiemx zuqc bungx wuom bieqc. Yie mbuo nyei jiu-baang fin-saeng ninh mbuo bou jun jiu-baang gorngv, Ov, mbuo gapv nyaanh mingh tengx Việt Nam mienh muoz maaiz ndau wuov hlaang la'haaix bungx wuom bieqc. Maaih deix gorngv, Ov, ninh mbuo butv baengc daaih, ninh mbuo maiv maaih ndie, maiv maaih nyaanh. Janx-Laauv mienh muoz butv baengc daaih maiv maaih nyaanh mingh ndie-sai dorngx, heuc taux yie mbuo, yie mbuo gapv nyaanh daaih fungx bun ninh mbuo. Maaih deix gorngv, Ov, ninh mbuo qiemx zuqc gomv leiz-baaix dorngh, yie mbuo orn hnyouv mienh camv gapv nyaanh daaih tengx ninh mbuo. Maaih deix fungx waac daaih gorngv, Ov, ninh mbuo douz zipc biauv mi'aqv, gengh ga'naanh haic. Yie mbuo mbuox jiu-baang, ninh mbuo cuotv liuz leiz-baaix hnoi nyei fongc horc ziepc gouv gouv, ninh mbuo aengx lengc fungx daaih tengx hnangv nor. Naaiv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, gorngv Tin-Hungh naaic yungz mbuo nyei, mbuo bun liuz naaic, mbuo mv nzauh gorngv mbuo mv maaih nyanc maiv hopv, Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun mbuo nyei. Naaiv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh hnangv nor, liuz Tin-Hungh ziouc goux mbuo. Hnangv naaic bungx hnyouv Tin-Hungh yiem zinh nyaanh nyei jauv oc, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh maaih nyei. Ninh oix ceix fuqv bun mbuo mv ngorc maiv jomc laaix mbuo nduov zoux Tin-Hungh nyei gong, zoux Tin-Hungh zoux kuv sic oc. Liuz Tin-Hungh gengh ziouc goux mbuo nyungc. Jiex daaih da'luoqc oc, doqc Ging-Sou oc. Meih mbuo oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz oix hopv nyorx nor, zanc-zanc oix hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx, meih mbuo ziouc haih hlo daaih duqv njoux. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, meih mbuo duqv seix liuz mueix ziouc hiuv duqv Ziouv se longx haic. Da'yietv Bide da'nyeic zaang da'nyeic da'faam yiemc oc. Wuov bun mbuo wuov da'yietv yiemc gorngv heuc mbuo guangc nzengc waaic nyei sic, orqv sic la'haaix, hnyouv mv zien nyei haaix deix wuov. Da'nyeic yiemc mbuox mbuo gorngv meih mbuo oix zuqc coqv hoqc, hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz nor, ciouv Singx Lingh nyei nyorx hopv. Liuz aeqv, bun mbuo hlo daaih yiem mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Hnangv naaic, ndau wuov gorngv taux hlo daaih duqv njoux, mv joux waac hnangv jangx mbuo mv gaengh duqv njoux nor. Naaiv se mbuo hiuv duqv gorngv duqv njoux se maaih buo kang oc. Da'yietv kang aeqv, duqv njoux mi'aqv. Duqv njoux mi'aqv. Yiem mbuo goiv hnyouv zipv Yesu zoux Njoux Ziouv wuov, Tin-Hungh fiev mbuo, mbuo jienv ziangh maengc daan wuov, mbuo duqv njoux mi'aqv. Mv baac da'nyeic duqv njoux se hnoi-hnoi duqv njoux. Mbuo hnoi-hnoi mbuo corc se mv gaengh mingh tin-dorngh, yiem jienv naaiv seix zaangc naaiv maaih seix hnyouv nyei sic daaih seix mbuo. Se gorngv mbuo yietv suei seix hnyouv nyei sic nor, mbuo hnangv deix ndau wuov ndorm muonz nyei ndortv wuov, ndorm muonz nyei suei wuov, hnangv jangx mbuo suei mi'aqv nyungc, hnangv deix mbuo mv duqv njoux mi'aqv nyungc. Mv baac mv zeiz gorngv mbuo ndortv mbuo nyei ndau wuov yietc liuz nyei maengc, mbuo kungx suei naaic norm ndau wuov seix hnyouv nyei sic. Mv baac se gorngv mbuo muangx Singx Lingh nor, mbuo apv eix daaih yuoqc mbuo nor, mbuo mv suei ninh, mbuo borngz taux hingh, mbuo duqv njoux, ndorm muonz nyei duqv njoux. Liuz aeqv, dongh Bide gorngv heuc mbuo ndau wuov hlo daaih, meih mbuo ziouc haih hlo daaih duqv njoux naaic, dinh hnoi nyei duqv njoux wuov, dongh wuov za'gengh cuotv naaiv baamh gen mingh tin-dorngh wuov. Naaic se mbuo mv gaengh duqv, mbuo caux yiem naaiv seix zaangc nyei. Mv baac haaix nyungc haih tengx mbuo mingh taux naaic? Oix zuqc muangx Ging-Sou, doqc Ging-Sou hnoi-hnoi, hoqc Ging-Sou hnangv, ngorc Ging-Sou hnangv ndau wuov gu'nguaaz gorngv hoqc yungz nor. Gorngv mbuo ngorc Ging-Sou nor, mbuo gengh maaih wuonv nyei, laeh mbuo sienx fim gengh haih mingh duqv taux naaic. Mbuo gengh mingh duqv taux dorngx liuz, mbuo gengh hlo daaih za'gengh ndau wuov sienx taux daauh liuz aeqv, diev taux daauh, mv gunv maaih haaix nyungc, mbuo za'gengh maaih Ging-Sou nyei waac tengx jienv mbuo wuonv nyei, sienx taux daauh liuz mbuo mingh duqv taux mingh tin-dorngh wuov hnangv nor. Naaiv naaic se doqc Ging-Sou oc. Da'luoqc nyungc, da'cietv nyungc aqv, caux Tin-Hungh gorngv waac. Ndau wuov Fi^lipv^poi 6 zaang 7 yiemc, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei meih mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Ging-Sou mbuox mbuo maiv dungx guaax hnyouv, weic diuc guaax hnyouv, zorqv mbuo guaax hnyouv nyei jauv jiu bun Tin-Hungh, daux gaux mbuox Tin-Hungh, mbuox Tin-Hungh dongh mbuo qiemx zuqc nyei jauv, liuz tov Tin-Hungh tengx mbuo, liuz mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei baengh orn beu jienv mbuo. Yie yietv mbuox liuz Tin-Hungh, yietv jouh Tin-Hungh liuz, yie zorqv nyei guaax hnyouv nyei jauv jiu bun Tin-Hungh liuz, yie bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv, Ov, Tin-Hungh tengx yie liuc leiz. Liuz aeqv, yie za'naaic mv dorh daaih nzauh, mv dorh daaih guaax hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh mangc jienv yie nyei, yie mbuox ninh mi'aqv, ninh zungv oix tengx yie liuc leiz. Mv gunv ndongc haaix hniev, maaih norm hnoi Tin-Hungh zungv tengx yie haih hingh jiex. Liuz aeqv, zoux bun mbuo nyei siang-hnyangx nyei maengc maaih baengh orn, bungx duqv hnyouv, njormh duqv ndo, liuz njormh duqv kuv, liuz aeqv, mbuo nyanc hopv yaac kuv se jienv. Aeqv, mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Hnangv naaic tov orn hnyouv oc, orn hnyouv mienh muoz. Yie nyei oix jiex nyei Ging-Sou se ndau wuov 2 Bide 3 zaang 18 yiemc, benx yie buih nyei Ging-Sou oc. Oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc caux ninh nyei en-ceix camv jienv faaux. Mbuo ih zanc oix zuqc ceng ninh, yaac yietc liuz ceng ninh taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Ziex nyungc. Orqc, nor, laengz zingh oc, laengz zingh. Yaac fuqv fin-saeng orqc, ih muonz dorh mbuo daaih juangc jienv yiem naaiv hoqc hiuv taux nyungc, siec nyungc bun sienx fim hiaangx faaux yiem naaiv orqc, siang-hnyangx siang-maengc. Mienh muoz gorx-youz dorh muoz, mbuo hnamv daaih gorngv orqc, bieqc siang-hnyangx mbuo hnamv jienv orqc, zoux liangx zoux ndeic daaih zuangx maeqc fai zuangx hnyungv fai weic bieqc siang-hnyangx mbuo aengx hnamv jienv, ui, yie aengx oix zoux jaa camv jienv faaux orqc, oix zaqv liangx aengx jaa jangv nyei mingh fai aengx zuangx maeqc, aengx lorz zinh nyaanh aengx jaa camv jienv faaux fai orqc, aengx zoux saeng-eix jaa camv jienv mingh. Fih hnangv nyei, mbuo nyei sienx fim mv bung mv baac dongh mbuo oix zuqc hnamv taux jangx taux orqc, ih hnoi yaac fuqv fin-saeng dorh mbuo daaih juangc jienv orqc, maaih siec nyungc bun sienx fim hiaangx faaux yiem naaiv siang-hnyangx. Mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo jangx jienv mv dungx la'kuqv oc. Zuqc da'yietv se zuqc daaih zoux leiz-baaix oc, oix zuqc mingh leiz-baaix dorngh, norm-norm leiz-baaix mingh leiz-baaix dorngh. Naaiv longc jienv jiex bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Se gorngv mbuo mv mingh leiz-baaix dorngh zoux leiz-baaix nor, mbuo nyei mbuo mv haih maaih qangx haih hoqc hiuv Ging-Sou, liuz mbuo nyei maengc yaac mv haih hlo jienv faaux orqc. Laengz caux jienv taan mbuo nyei sienx fim orqc, bun taux mienh muoz, bun taux mv duqv sienx nyei mienh duqv hoqc hiuv taux Tin-Hungh. Caux jienv orqc, caux jiu-baang doic jiu tong oc. Maaih hnyungv juangc jienv zoux, jiu tong doic laanh orn hnyouv laanh hnangv yiem gong-zoh nyei ziangh hoc nor orqc. Wuov Singx Lingh njiec daaih sienx Tin-Hungh mienh juangc jienv yiem, juangc jienv jiu tong orqc, juangc jienv nyanc, juangc jienv hopv orqc. Hnangv naaiv nor naaiv yaac caux jiu-baang doic jiu tong benx longx haic nyei qangx bun orqc mbuo weic ceix mbuo nyei sienx fim aengx jiez gorn maaih buonc fu-sux Ziouv Tin-Hungh orqc. Yiem jiex daaih wuov norm hnyangx mv mangc maaih qangx duqv fu-sux weic COVID dangv jienv fai orqc. Bieqc naaiv norm hnyangx mv gunv COVID mv biaux mv baac mbuo mv dungx gamh nziex orqc, gunv orqc maaih qangx juangc jienv jiez gorn fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Orqc, laengz caux jienv fih hnangv nyei bungx hnyouv Tin-Hungh weic mbuo qiemx zuqc nyei nyanc hopv orqc, zinh nyaanh nyei jauv fai dongh mbuo duqv zipv daaih yaac bungx hnyouv se dongh mbuo duqv zipv daaih liuz mbuo aengx zorqv Tin-Hungh nyei buonc fungx nzuonx yaac maaih buonc dengv Tin-Hungh nyei gong orqc, yaac aengx longc jienv jiex oc. Doqc Ging-Sou orqc, hnoi-hnoi zanc-zanc oix zuqc doqc Ging-Sou hnangv wuov muonz mbuo muangx Zingh Ginx Waac wuov dauh Qiu Qienh gorx, gorx kaeqv aqv, ninh doqc Ging-Sou dorng mbu'ziex nzuonx nor? 13 nor fai laaih, 13 nzuonx. 13 nzuonx. Orqc, 13 nzuonx oc, mienh muoz. Hnangv nor fih hnangv nyei, mbuo oix zuqc doqc Ging-Sou orqc, hnoi-hnoi zanc-zanc zuqc lorz qangx doqc Ging-Sou orqc, bun mbuo ceix mbuo nyei sienx fim, ceix mbuo nyei maengc. Aengx caux jienv daux gaux orqc, doqc Ging-Sou, daux gaux, mingh leiz-baaix dorngh liuz setv mueiz orqc, mbuo haih ceix bun mbuo nyei maengc hlo jienv faaux, hlo jienv faaux mbuo sienx fim orqc, henv jienv faaux liuz mbuo yaac hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux, mbuo ziouc haih hingh jiex naaiv baamh gen yietc zungv dongh haih yuoqc mbuo nduov mbuo orqc. Yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc nyei jauv haih yuoqc mbuo nduov mbuo ndortv njiec zuiz. Mv baac gorngv mbuo nitv fatv Ziouv Tin-Hungh hnangv ih hnoi ih muonz siec nyungc dongh lengc jeiv yaac fuqv fin-saeng mbenc daaih, daaih aengx maaih i dauh fin-saeng aengx mbenc daaih aengx jaa jienv nor mangc gaax orqc, aengx maaih ziex nyungc dengh mbuo aengx haih yiem naaiv siang-hnyangx orqc, mbuo hnangv nor haih maaih siang-maengc weic bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc orqc, gorqv-kaeqv aac. Laaih tim dien duqv fai? O, duqv nyei lorqc, gorqv-kaeqv. Yie tov tim dien. Yie gengh laengz zingh wuov yaac fuqv fin-saeng lorqc, ninh longc joux waac yie naaiv. Ninh gorngv hiaangx, hiaangx fai hlo, hlo hiaangx joux waac naaic se hiaangx, hiaangx fai? Hiaangx. Hiaangx, hiaangx orqc. Hiaangx, yie mbuo heuc hiaangx, hiaangx. Yie mbuo heuc hiaangx, hiaangx hnangv mbuo heuc hiaangx ndaauv deix fai? Hiaangx fai hlo naaic eix leiz se gorngv maaih maengc nyei nyungc laac. Se gorngv mv maaih maengc nor mv haih hlo haih hiaangx. Yie nzuonx wuov jiex lamh baav aengx faaux Zingh Maix orqc, 10 hnoi nzuonx daaih taux biauv, wuov ndau gaengh ndaangc nyei, gaengh ndaangc maaih i diuh ndiangx orqc, maaih i diuh ndiangx janx tengx fuqv wuom aqv. Nyei janx haaix nziaauc doic tengx fuqv wuom, yie nzuonx deix buatc ninh gengh hlo. Yie gorngv, mv diuh ndiangx naaiv, mv deix i ndiangx hnangv gorngv mv zeiz domh ndiangx lorqc, ndiangx-dorn hnangv, mv baac buatc ninh hlo siepv gorx. Hlo siepv gorx, o, naaiv ninh za'gengh hlo niaa, buatc ndiangx-normh ziex diuh ziex diuh cuotv daaih ndiangx-normh hlo hiaangx nzengc. Se laengz zingh naaiv hiuv duqv gorngv se maaih maengc, maaih maengc naaiv haih hlo haih hiaangx. Liuz nor yie laengz zingh ndau wuov maaih dauh fin-saeng ninh gorngv, qiex jangx fin-saeng gorngv mingh zoux leiz-baaix. Yie laengz zingh ndau wuov yie fuqv fin-saeng ninh benx da'yietv wuov nyungc, ninh hietv benx da'yietv wuov yiemc orqc, maaih siec yiemc mv baac naaiv nor benx da'yietv wuov yiemc. Yie buatc za'gengh longc jienv gorx. Hnangv gorngv ndau wuov maaih dauh fin-saeng ninh gorngv ndau wuov zueiz yungz daaih nyei mienh caux maaih sienx fim henv nyei mienh aah, hnangv nor haih samx duqv cuotv. Hnangv nor haih samx duqv cuotv gorngv meih maaih sienx fim fai, hnangv nor haih samx duqv cuotv gorngv meih maaih siang-ziangh maengc fai zueiz yungz mingh fai, nyungc zingc nor mbuo mangc mv buatc. Dauh fin-saeng gorngv maaih buo nyungc mbuo samx duqv cuotv. Se da'yietv naaiv daaih mingh zoux leiz-baaix. Meih zanc-zanc jienh jienv mingh zoux leiz-baaix fai? Meih mv duqv mingh zoux leiz-baaix, meih haiz mv kuh yiem fai, haiz hnyouv benx yiem yietc deix fai, haiz maaih nyungc ndortv maaih nyungc mv duqv zoux fai, mv haih mingh zoux leiz-baaix nor haiz mv kuh yiem. Zanc-zanc mingh zoux leiz-baaix. Naaiv se benx da'yietv nyungc gorngv mbuox gorngv meih gengh maaih sienx fim fai meih za'gengh maaih zueiz yungz daaih oc. Naaiv yie buatc laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv ninh gorngv maaih buo nyungc lorqc, maaih da'nyeic nyungc nor se maaih wuov ziepc zuoqv nyei fungx horc nyaanh, ziepc gouv yietc zouv bun Tin-Hungh. Aengx caux da'faam nyungc nor se ndau wuov doqc Ging-Sou, ngorc Ging-Sou fai nqaatv Ging-Sou nyei jauv. Mv baac da'yietv naaiv ninh mbuo daaih fungx gorngv zoux leiz-baaix, se laengz zingh fin-saeng lorqc. Wuov zungv gox mv baac se gorngv waac ngaengv junh oc. Tov zuiz yie, se gorngv laah, se gorngv yie nyei mienh waac mv gorngv, yie za'naaic mv cuotv naaiv loh. Yie daaih hiuv duqv gorngv nyei mienh waac daaih mv junh. Deix laaih aqv, deix laaih camv gorngv yie daaih mbuox meih nyei, yie yiem Janx-Lomc lauh haic. Deix laaih camv gorngv lorqc. Wuov dauh deix gorqv-kaeqv nyei nor oc, mv dungx faix hnyouv oc, mv dungx faix hnyouv. Tiux cuotv mingh oc. Ok, hnangv naaiv nor mbuo laengz zingh oc, hnangv jangx oc, gorqv-kaeqv gorngv nor, mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv naaic dauh mienh ging zoix yungz jiex, ninh nyei maengc se oix zuqc zoux cuotv daaih oc, zoux cuotv daaih bun buatc. Da'yietv oc, jorm hnyouv nyei mingh zoux leiz-baaix, mingh leiz-baaix dorngh. Liuz da'nyeic oc, mingh doqc Ging-Sou oc, zanc-zanc doqc Ging-Sou laeh fih hnangv nyei aengx jienv jienv oc, fongc horc nyei jauv oc, ziepc gouv nyei yietc gouv. Se gorngv mbuo gorngv, o, yie mbuo maaih sienx fim, mbuo sienx Tin-Hungh mv baac leiz-baaix dorngh yaac mv mingh, Ging-Sou yaac mv doqc, fongc horc yaac mv fongc horc nor, zuqc zaah dangh mbuo ganh nyei maengc oc, ok oc, fai yietc zungv fin-saeng oc deix nyei haah. Hnangv jangx longc jienv jiex oc, hnangv jangx wuov yaac fuqv fin-saeng doqc wuov doqc Ging-Sou aac, Ndaawitv Hungh gorngv, yietc hnoi yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv gauh longx yiem ganh norm dorngx 1000 hnoi nor wuov. Hnangv naaic nor bun cing gorngv leiz-baaix hnoi meih mv hnamv gorngv oix mingh leiz-baaix zoux leiz-baaix nor, mv pou-tong oc. Bun cing gorngv meih nyei sienx fim hnangv haaix nor, mv baac mbuo norm-norm leiz-baaix mbuo jorm hnyouv mingh zoux leiz-baaix naaiv bun cing gorngv mbuo gengh hnamv Tin-Hungh oc, weic zuqc benx longc jienv haic nyei, longc jienv jiex nyei jauv bun taux mbuo. Hnangv naaiv nor, mienh muoz buatc hnangv nor oc, jiex dauh gorngv, fiev daaih gorngv, o, fin-saeng gengh gorngv duqv zien nyei longx haic oc. Hnangv nor, laengz zingh oc, mienh muoz gorx-youz dauh muoz oc, duqv duqv taux jienv juangc jienv hoqc hiuv, hoqc hiuv liuz mbuo dorh mingh longc ceix mbuo nyei sienx fim faaux. Aengx maaih i dangh fin-saeng orqc, hnamv daaih aengx maaih yiem naaiv siang-hnyangx orqc, mbuo oix nor maaih siang-maengc weic Ziouv Tin-Hungh hnangv nor, aengx jiu naaiv norm ziangh hoc bun Guei Liemh fin-saeng oc. Laengz zingh oc, laengz zingh ndau wuov Yauh Fuqv fin-saeng taan nyei porv mengh bun mbuo caux jienv ndau wuov Jiem En fin-saeng, Wuonh Ceng oc, gorngv dorngc tov zuiz, caux jienv Wuonh Ceng fin-saeng caux jienv Zanc Fei fin-saeng yietc dauh gorngv deix naaiv, za'gengh tengx mbuo jangx taux ndau wuov zaah mbuo ganh nyei maengc oc, tengx mbuo zorc jienv mingh. Yie yaac fih hnangv nyei lorqc, oix gorngv deix se mbuo dauh dauh zaah mbuo nyei maengc nor, mbuo bieqc siang-hnyangx daaih maaih ziex nyungc mbuo yaac a'hneiv nyei, mv baac mbuo zaah taux mbuo nyei maengc nor, dongh jiex daaih wuov norm hnyangx naaic maaih ziex nyungc nyei mbuo haiz, se gorngv mbuo hnamv taux Tin-Hungh nyei jauv, mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh nor, mbuo haiz maiv buangv hnyouv mbuo ganh zoux nyei sic. Nor haiz yie oix doqc i yiemc Ging-Sou naaiv yiem ndau wuov Lugaa 9 zaang 61 caux 62 yiemc wuov se Ziouv Yesu gorngv nyei waac orqc. Ninh gorngv, aengx maaih laanh gorngv mbuox Yesu, Domh Gorx aah! Yie oix gan meih mingh, mv baac yie tov nzuonx mbuox dangh yie nyei hmuangv doic. Yesu gorngv, Haaix dauh nanv jienv laaih-bieiv laaih-lingh, mv baac ninh huin nzuonx mangc nqa'haav, wuov dauh maiv puix yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Naaiv deix i yiemc Ging-Sou ei yie bieqc hnyouv nor, mbuo dauh dauh duqv njoux liuz, mbuo ziouc horpc zoux mbuo nyei buonc gong se fu-sux Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong wuov. Zoux Ziouv Yesu nyei sai-gorx, gan jienv Ziouv Yesu zoux Tin-Hungh nyei gong. Eix leiz se mbuo yietv sienx liuz Tin-Hungh nor, mbuo yietv bieqc bouc, mbuo duqv njoux liuz, mbuo ziouc benx Ziouv Yesu nyei sai-gorx, mbuo zoux jienv Ziouv Yesu nyei gong mingh. Maaih deix gorngv nziex zoux Ziouv Yesu nyei sai-gorx naaic se maiv zeiz mbuo dongh zoux fin-saeng wuov deix, njaaux Ging-Sou wuov deix fai? Mv baac mbuo bieqc hnyouv nor, dauh dauh aqv sienx Yesu nyei mienh, m'jangc m'sieqv, domh mienh fu'jueiv, dauh dauh zeiz nzengc orqc. Mbuo maaih buonc mbuo zoux mbuo nyei gong, mbuo dauh dauh horpc zuqc juangc jienv ndaam Ziouv Yesu nyei mengh nyei orqc. Maaih dauh mienh, naaiv se gorngv taux maaih dauh mienh mbuox Ziouv Yesu gorngv, Yie oix gan meih mingh. Mv baac ninh aengx maaih nqa'haav ninh gorngv, Mv baac yie oix mingh mbuox dangh yie nyei hmuangv doic liuz, gorngv dangh leiz-hnyangx waac fai liuz yie daaih gan meih mingh. Wuov nzunc hnoi Ziouv Yesu hnangv haaix nor gorngv, Ziouv Yesu mv tengx porv mengh, mv tengx ninh jaiv sin haaix nyungc, mv baac Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh, Haaix dauh nanv jienv laaih-bieiv aengx huin nqaang nzuonx se maiv puix yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Naaiv nor mbuo hiuv duqv gorngv ndongc haaix zungv dongh wuov maaih qangx mbuo jorm hnyouv nyei, maaih qangx mbuo a'hneiv nyei, maaih qangx mbuo jienh nyei, maaih qangx mbuo longc qaqv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong, fu-sux Tin-Hungh nyei jauv, mv baac maaih qangx mbuo tiuv nzengc orqc. Nor wuov, se gorngv mbuo zaah mbuo ganh nyei maengc mangc nor, m'nziex jiex daaih wuov hnyangx mbuo maaih deix za'gengh nanv jienv Ziouv Yesu nyei laaih-bieiv, nanv jienv liuz mv baac mbuo aengx huin nqaang mi'aqv. Eix leiz se mbuo jangx taux za'gengh laih lingh nyei mienh nor, ninh mbuo yietv nanv jienv laaih-bieiv, laih jienv lingh mingh, ninh mbuo mv guangc njiec aqv. Se gorngv guangc njiec nor, ninh nyei lingh mv haih norqc duqv ziangx aqv orqc. Ih zanc nor, ndo wuov mienh mv nangc hnangv loz-hnoi wuov longc ngongh nanv jienv laaih-bieiv laih gauh camv, ninh mbuo longc cie laih lorqc. Mv baac fih hnangv nyei, maaih eix leiz fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo guangc nor, mbuo nyei gong ziouc piatv aqv. Ndo wuov mbuo ganh zaah mbuo ganh nyei maengc mangc gaax orqc. Nziex maaih deix jiex daaih wuov hnyangx benx dorh nzung nyei mienh, mv baac ih zanc ninh huin nqaang, ninh maiv dorh nzung aqv, se laaix baamh gen baeng ninh nyei maengc. Aengx maaih deix nziex njaaux fu'jueiv nyei fin-saeng, ninh yaac nziex ih zanc maiv njaaux aqv, ninh huin nqaang mi'aqv. Se laaix fu'jueiv maiv muangx ninh nyei waac, ninh haiz kouv haic ninh die maiv duqv, ninh ziouc hnangv naaic guangc mi'aqv. Aengx maaih deix nziex dorh mienh lunx mienh, mv baac ih zanc ninh yaac maiv dorh aqv. Ninh aengx huin nqaang mi'aqv. Nduov wuov, maiv gunv dorh fu'jueiv nyei mienh, dorh mienh lunx nyei mienh, maaih ziangh hoc za'gengh kouv haic, mv baac mienh corc maiv orn hnyouv, maaih deix corc ngopv. Naaiv ninh yaac diev mv duqv, ninh yaac guangc mi'aqv. Aengx maaih deix se njaaux Ging-Sou nyei mienh, yaac huin nqaang maiv njaaux aqv. Se laaix mauv nyaanh nyei jauv gauh jienv njaaux Ging-Sou, ziouc guangc jienv njaaux Ging-Sou nyei jauv mingh lorz zinh nyaanh mi'aqv. Aengx maaih deix se dorh jiu-baang nyei mienh yaac fih hnangv nyei, ih zanc huin nqaang maiv dorh jiu-baang aqv. Jiex daauh hnyangx lorqc, huin nqaang maiv dorh jiu-baang aqv. Mv baac ih zanc nduov wuov, laaix dorh jiu-baang yaac kouv haic. Maaih mienh ngopv, ndongc haaix kouv corc mv duqv nyaanh caux mienh ngopv hnangv, yaac guangc aqv. Aengx nduov wuov, maaih deix zunh kuv fienx mienh yaac huin nqaang maiv zunh kuv fienx aqv. Liuz aengx mingh nduov wuov laaix hnyouv namx, laaix baamh gen nyei jauv mingh zunc jiem nyaanh mi'aqv. Aengx maaih deix se hnoi-hnoi doqc Ging-Sou, ih zanc yaac guangc, ih zanc yaac huin nqaang guangc maiv doqc Ging-Sou aqv. Laaix ganh nyungc gauh jienv bun ninh mbuo, Ging-Sou ziouc haiz maiv jienv bun ninh mbuo, za'naaic maiv zoux maiv doqc aqv. Aengx maaih deix se jiex daaih wuov hnyangx jorm hnyouv nyei daux gaux, mv baac nqa'haav yaac huin nqaang maiv daux gaux aqv. Weic zuqc daux gaux yaac longc ziangh hoc nyei, ziouc haiz ganh nyungc gauh jienv jiex bun ninh, ninh yaac guangc maiv daux gaux mi'aqv. Aengx maaih deix se maaih ziangh hoc jorm hnyouv fongc horc, maaih deix ziepc zuoqv nyei bun ziepc gouv nzuonx Tin-Hungh, mv baac yaac huin nqaang, ih zanc maiv bun ziepc gouv yaac maiv fongc horc aqv. Aengx maaih deix se jorm hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh, yaac huin nqaang liemh maiv buoqc zaangc Tin-Hungh aqv. Yie haiz maaih deix mienh muoz gorngv taux se, yie yiem biauv yie mv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, yie yaac duqv njoux fih hnangv nyei. Zeiz nyei lorqc. Ging-Sou maiv gorngv mbuox mbuo gorngv mbuo yiem biauv mbuo mingh, mbuo maiv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh aeqv, mbuo mv duqv njoux. Mv baac se gorngv mbuo zaah Ging-Sou mangc nor, Ging-Sou maiv maaih yietc kang donv mbuo sienx Tin-Hungh daaih aqv, mbuo ganh yiem wuov biauv gaux aqv. Ninh hnangv naaic, ninh yiem Hipv^lu 10 zaang 25 yiemc ninh zanc-zanc gorngv mbuox mbuo heuc maiv dungx guangc hnangv maaih deix guangc guenx, mv baac jorm hnyouv nyei, horpc zuqc jorm hnyouv nyei gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh gorngv taux naaic orqc. Liuz hnangv naaiv, se gorngv nduov jiex daaih wuov hnyangx, haaix dauh nyei maengc hnangv naaiv nor, ih zanc mbuo bieqc siang-hnyangx daaih aqv. Mbuo ganh jiex nqorn nzunc, mbuo ganh jiex nzunc siang nyei maengc, aengx jangx taux zinh ndaangc mbuo zoux jiex nyei fai? Aengx mbuo leih Tin-Hungh go mingh hnangv nor, mbuo aengx daaux nqaang aengx zoux nzunc. Se gorngv zinh ndaangc mbuo daaih mv gaengh jiez gorn jiex, mbuo daaih mv gaengh longc hnyouv lorz Tin-Hungh nor, ih naaiv bieqc siang-hnyangx daaih mbuo jiez gorn laanh juangc jienv nduov lorz jorm hnyouv nyei lorz Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong. Yie lorz haiz maaih mienh camv nyei gorngv taux nduov, se gorngv mbuo longc yietc nqanx zaangh buov douz nor, mbuo aqc duqv buov maiv zieqc. Mv baac se gorngv mbuo maaih i buo nqanx, biei biaa nqanx daaih buov douz nor, jiez gorn nziex aqc diqv dien mv bei. Mv baac dangh douz yietv zieqc jienv nor, ninh hungh hec mingh aqv, weic zuqc maaih camv nqanx zaangh douz nyei douz maaih ziqv, yie ziqv maaih jorm daaih, ninh ziouc hungh hec nyei zieqc jienv mingh. Mbuo sienx Yesu nyei jauv yaac fih hnangv nyei. Mbuo maaih deix nor, dauh baav nor, ninh ganh benx maaih lengc jeiv nyei za'nyeic weic zuqc ninh za'gengh hnamv Tin-Hungh nor, ninh ganh ninh yaac maiv hluotv daaux nqaang yietc dangh, maiv hnyouv namx yietc dangh yiem Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac maaih deix nor, za'gengh laanh qiemx laanh. Meih tengx yie jorm hnyouv, yie tengx meih jorm hnyouv. Meih orn yie nyei hnyouv, yie yaac orn meih nyei hnyouv. Mbuo cingx daaih maaih qaqv nyei juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong mingh. Hnangv Baulo fin-saeng gorngv nor, yiem wuov Fi^lipv^poi da'3, 13 caux 14 yiemc ninh gorngv, Gorx-youz aac, yie maiv zeiz funx yie zorqv duqv mi'aqv. Yie kungx zoux ndutc nyungc hnangv. Jiex daaih nyei sic yie la'kuqv nzengc mi'aqv, longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh. Baeng zaqc tiux taux zorqv zingh nyeic nyei dorngx, se dongh Tin-Hungh heuc yie kaux Giduc Yesu mingh yiem gu'nguaaic duqv nyei zingh nyeic. Naaiv horpc zuqc benx mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh nyei hnyouv horpc zuqc zunc jienv norm dorngx mingh. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, se hnangv Baulo gorngv nor, mbuo sienx daaih, mbuo yiem naaic maiv gaengh gaux. Mbuo oix zuqc zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh, hoqc zoux jienv mingh, hoqc fu-sux jienv mingh. Mbuo zoux douc zoux hnyangx baav, mv baac corc maiv gaengh gaux. Hnangv Baulo gorngv nor, maiv gaengh ziangx, maiv gaengh duqv. Mbuo funx mbuo hiuv duqv maiv gaengh duqv nzengc, mbuo oix longc hnyouv nyei hungx jienv wuov ndaangc mingh. Jiex daaih nyei nziex mbuo maaih deix mbuo caqv-bouc zoux piatv mi'aqv. Mbuo maaih deix zoux dorngc mi'aqv. Mbuo maaih deix mbuo zungv oix hnamv oix zoux mv baac mbuo mv duqv zoux jiex mi'aqv. Mv baac bieqc naaiv siang-hnyangx daaih nor, mbuo haih jiez gorn nzunc, caux jienv mbuo nyei jiu-baang doic, caux jienv mbuo nyei hmuangv doic, caux jienv mbuo nyei gorx-youz, caux jienv mbuo nyei dorc nziex, meih orn nyei hnyouv, yie orn meih nyei hnyouv, tengx mbuo maaih qaqv nyei zoux jienv mingh. Taux nqa'haav laai mbuo ziouc duqv buangv hnyouv, mbuo duqv buangv eix. Jangx jienv oc. Mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc mbuo sienx Yesu daaih, mbuo zoux nyungc-nyungc jauv, yiem nyungc-nyungc sic aqv. Mbuo jangx jienv dorh Ziouv Yesu zoux da'yietv ndaangc. Se gorngv mbuo dorh Ziouv Yesu zoux da'yietv ndaangc nor, mbuo maiv bun haaix nyungc daaih nqaeqv mbuo nyei nza'hmien caux Ziouv Yesu. Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux nor, mbuo mv maaih dorngx gorngv haih huin nqaang, haih daaux nqaang daaih guangc Tin-Hungh nyei gong fai mbuo guangc mv fongc horc fai nyungc-nyungc mbuo zoux nyei jauv weic Tin-Hungh aqv, mbuo maiv haih la'kuqv, mbuo maiv haih guangc orqc. Hnangv naaiv mbuo duqv bieqc siang-hnyangx daaih, tov Ziouv Yesu tengx jienv mbuo lomh nzoih jorm hnyouv sienx wuonv Tin-Hungh, jorm hnyouv zoux Ziouv Yesu nyei gong mingh, yaac maiv huin nqaang nzuonx orqc. Liuz mbuo jangx jienv oc, laanh dorh naaiv deix yietc zungv Ging-Sou nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo. Maiv gunv mbuo maiv duqv juangc dorngx yiem fai, mbuo yietc laanh yiem yietc norm guoqv fai yietc laanh yiem yietc norm laangz, yietc norm saengv fai, mv baac mbuo haih orn hnyouv duqv nyei. Hnangv ih zanc naaiv orqc, ih zanc yie buatc maaih mienh muoz camv gau, maaih deix juangc jienv gorngv waac, gorngv zingh ginx, orn laanh nyei hnyouv yiem Facebook fai yiem YouTube fai, daaih hnangv ih ndorm naaiv mbuo juangc jienv hnangv nor yaac laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo jorm jienv mingh orqc. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv oc, maaih qaqv nyei juangc fu-sux jienv Tin-Hungh mingh aqv. Laengz zingh. Laengz zingh oc, laengz zingh Guei Liemh fin-saeng camv orqc. Guei Liemh fin-saeng gorngv, mv gunv yietc hnyangx jiex mingh orqc, mbuo nyei maengc, mbuo nyei sin zaangc gox jienv mingh, hei jienv mingh, mv baac mbuo nyei sienx fim oix zuqc yietc hnoi beiv yietc hnoi, yietc hnoi beiv yietc hnoi siang jienv faaux orqc. Mv zeiz aengx ndortv jienv njiec, ndortv jienv njiec, mv zeiz aengx guangc jienv Tin-Hungh nyei gong njiec, mv zeiz aengx guangc jienv sienx fim njiec. Mbuo nyei sin-sei hei jienv njiec, qaqv ndortv jienv njiec, mv baac mbuo nyei sienx fim oix zuqc aengx jaa hlo jienv faaux. Mbuo fu-sux nyei jauv oix zuqc aengx jaa camv jienv faaux orqc. Liuz aeqv, maaih buonc Tin-Hungh gong aengx jaa camv jienv faaux. Hnangv wuov hnoi mbuo duqv maaih qangx orqc, juangc jienv daux gaux liuz buangh wuov Karawe fin-saeng die wuov, gorngv taux Karawe fin-saeng die, mbuo hnamv daaih gorngv, o, mbuo nyei gong wuov 60 hnyangx, 65 hnyangx aqv, mbuo dingh gong gox aqv, ga'sienx aqv. Mv zeiz oc, mbuo fu-sux Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei gong fu-sux Ziouv Tin-Hungh naaic, taux mbuo nyei maengc dangx qiex naaic se mbuo nyei gong jangx aqv, dingh aqv. Yiem naaiv baamh gen mv zuqc zoux aqv, wuov nyungc hnangv naaic nor. Mv zeiz 60, mv zeiz 65 oc, mv zeiz buo dauh fin-saeng aqv. Zoux taux hnangv ka'leuv fin-saeng dien oc. Zoux taux nzuonx tin-dorngh oc. Hnangv naaiv nor, orn hnyouv mbuo mienh muoz oc, jorm hnyouv nyei oc, bieqc siang-hnyangx aengx jiex daaih mbuo mv duqv fu-sux fai? Nor mbuo maaih buonc fu-sux yiem Ziouv Tin-Hungh. Jiex daaih mbuo mv duqv maaih qangx fongc horc fai? Jiez gorn fongc horc, maaih buonc fongc horc oc. Hnangv naaic nor liuz, jiez gorn mv gaengh duqv wuov norm hnyangx mv duqv maaih qangx zoux haaix nyungc, mbuo bieqc naaiv siang-hnyangx mbuo maaih qangx jiez gorn weic fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Souv jiez sin daaih maaih buonc juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc. Yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz bieqc naaiv daaih oc, dongh tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, tipv qaqv mbuo oc. Hnangv naaic nor. Maaih hnyouv jaa deix fai? Bi jaan dien fai, laengz zingh. Guv leiz fin-saeng dorn yiem Ging-Sou daaih gorngv taux naaiv jiex siang-hnyangx nor longx haic lorqc. Ndau wuov mbuo mienh waac heuc ndau wuov kan taaix naaic heuc laih lingh bieiv fai? Lingh bieiv. Lingh bieiv. Ndau wuov lingh bieiv naaic, ndau wuov laih bieiv gorngv dorngc tov zuiz, laih bieiv. Laih bieiv. Nanv jienv laih bieiv laih lingh. Laah, ndau wuov mbuo nanv jienv laih bieiv laih lingh naaic wuov ndaangc laih bieiv naaic haaix dauh yiem wuov ndaangc orqc? Ngongh oc. Ngongh, zeiz oc, ngongh oc, ngongh yiem wuov ndaangc oc. Meih zungv yiem nqa'haav. Laah, meih ka'maanc mv bungx guangc buoz oc, meih bungx guangc buoz nor meih nyaiv daaih ngongh aqv. Ngongh zungv mingh ndaangc meih aqv. Naaic fin-saeng orn hnyouv mbuo gorngv buatc mbuo kouv fai mv dorngc tuix bouc. Naaiv yie hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc nyei baac se gorngv mbuo haiz kouv nor, zuqc mbuo hnangv gorngv hlo faaux fai hlaang faaux fai henv faaux nyei. Yie taux nyienh sieqv dorn dongh nzuonx Lambaang ziangh hoc yie mbuo mingh haaix juangv, yie mbuo ih hmuangv gorngv mbuo mingh faaux mbong. Wuov faaux mbong ziangh hoc gengh haih kuonx gorx oc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo kungx bingx gorx hlang jienv faaux, hlang jienv faaux, hlang jienv faaux. Njiec maengx nyei buonc naaiv daaih njiec ndiev ndau-mbaiv naaiv daaih haiz mv kouv lorqc. Manc-manc nyei torqv jienv zaux manc-manc njiec. Hiuv duqv se gorngv mbuo zoux hnyouv baac se gorngv mbuo haiz kouv nyei hnangv wuov guv leiz fin-saeng orn hnyouv naaiv haiz kouv nor se mbuo hiuv duqv gorngv mbuo laamx faaux, mbuo hlo faaux, mbuo henv faaux. Haaix zanc haiz gorngv njien-youh nyei, maiv hingh kuonx hnyouv deix daaih baengh orn gorx, bueix jienv ndorm mv zeiz hnyouv nor, norm ziangh hoc nor mbuo hnangv gorngv mbuo nziex haih faix njiec fai ai njiec. Orn deix hnyouv lorqc laah. Nor laengz zingh oc, laengz zingh oc. I dauh yaac fuqv fin-saeng, guv leiz fin-saeng oc, caux jienv gorqv-kaeqv aengx duqv jaa deix. Nor mbuo aengx hnamv jienv oc, aengx mbenc jienv oc, mangc gaax wuov aengx juix norm norm ziangh hoc bun oc, zanc-zanc fin-saeng mangc gaax aengx jaa deix hnyungv, tipv deix hnyungv oc, yiem naaiv siang-hnyangx siang-maengc oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv fin-saeng mbuo caux muangx nyei mienh, gengh longx haic nyei Ging-Sou waac bun mbuo yietc zungv duqv juangc jienv kauv hoqc. Yie hnamv taux wuov mbuo bieqc siang-hnyangx naaiv mbuo oix duqv siang-hnyangx siang-maengc. Yie ziouc aengx gorngv gauh ndaauv deix naaic gorngv siang-zeix daaih siang-yungz jiex, duqv siang-siang-maengc. Bun mbuo jangx taux mv joux waac, wuov ndau wuov mbuo naaiv se mbuo loz-hnyangx mbuo jiex mi'aqv, siang-hnyangx bieqc daaih. Ih hnoi gorngv jangx taux saeng-cietv wuov hnoi hnangv, funx daaih gengh siang haic nyei, corc yiem jienv siang-siang nyei. Mv baac weic haaix nyungc naaiv mbuo oix zuqc bieqc taux siang-hnyangx mbuo oix zuqc weic yietc diuc jauv. Mbuo bieqc taux siang-hnyangx mbuo mv zuqc zoux loz-leiz aqv. Mv zuqc longc mbuo nyei loz-fiem eix. Mbuo kungx oix zuqc mangc jienv wuov ndaangc mingh, mangc jienv mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac kauv hoqc hiuv. Mangc jienv hnangv jaax mbuo yiem Yo^han Sou da'3 zaang da'1 mingh taux da'6 gorngv nor, maaih muonz maaih dauh Faa^li^si Mienh nyei, nduov, njaaux Faa^li^si Mienh nyei mbuox, ninh nyei mbuox heuc Ni^ko^nde^matv, ninh daaih naaic gaax Yesu, Mbuo mienh gox nzengc aqv, hnangv haaix nor haih siang-yungz jiex, hnangv haaix nor haih duqv haaix nyungc siang? Orqc, Yesu gorngv mbuox ninh, oix zuqc siang-yungz jiex se yiem wuom caux Singx Lingh yungz jiex. Haaix dauh mv yungz jiex nor, mv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Yesu yaac gorngv duqv muonc nyei gorngv, baamh mienh yungz se baamh mienh nyei orv sin, mv baac Singx Lingh yungz nyei se lingh wuonh. Mbuo yietc zungv bieqc hnyouv taux naaiv joux waac gorngv taux haaix nyungc mbuo zoux guenx mbuo nyei buoz-zaux, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei ngorc-famv, haaix nyungc mbuo hnamv hnangv wuov gauh camv nor, mbuo ei mbuo ganh. Bieqc taux siang-hnyangx mbuo hnamv taux ei Yesu gorngv nyei waac. Oix zuqc siang-yungz jiex maaih leiz gorngv, dongh wuov laanh mienh lorqc, dongh wuov laanh mienh mv baac ninh zoux nyei sic, ninh gorngv nyei waac, ninh nyei eix leiz buatc, ninh fiem-fingx buatc tiuv mi'aqv. Naaic se siang-yungz jiex nyei mienh. Se gorngv ninh daaih zoux bieqc siang-hnyangx naaic, ninh yaac daaih zoux wuov deix loz-sic hnangv. Hnangv jangx wuov deix fin-saeng gorngv taux ninh daaih mv jienh Tin-Hungh nyei jauv, mv jienh leiz-baaix, mv jienh Ging-Sou, mv jienh daux gaux nor, ninh daaih bieqc siang-hnyangx yaac daaih ninh daaih mv bieqc nyei. Ninh daaih yiem wuov loz-hnyangx zoux deix loz-jauv hnangv. Mbuo hnamv taux mv dauh Janx ninh se, mbuo hnamv daaih ninh mv baac daaih oix bieqc hnyouv, ninh yaac oix ei nyei. Oix hiuv duqv gorngv naaic gaax siang-yungz eix leiz hnangv haaix nor. Mbuo maiv qangx doqc, mv baac mbuo se gorngv deix eix leiz gorngv taux siang-yungz jiex se daaih dongh wuov laanh mienh mv baac ninh nyei siang-fiem-fingx, ninh ganh zoux nyungc, ninh zoux ei Ging-Sou. Duqv siang-maengc yaac, Yesu yaac fih hnangv nyei dau ninh mbuox ninh oc, siang-maengc yaac. Mbuo nyei loz-maengc se mbuo nyei oix, mv baac siang nyei jauv se mangc hnangv Tin-Hungh mangc nor, mangc hnangv Ging-Sou mangc nor, Ging-Sou mbuox mbuo nor. Mienh muoz bieqc hnyouv yaac longx, mv bieqc yaac oix zuqc hoqc mv joux waac. Jouh joux Ging-Sou nyei waac caux mbuo nyei hnyouv hnamv nyei jauv naaic da'mbienv. Mbuo mienh waac gorngv da'mbienv. Hnangv ndau ndiangx-normh fai zeiv mbuo liepc yietc kuaaiv zeiv don jienv, Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou waac yiem mv maengx, aeqv, mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei loz-eix leiz yiem mv maengx. Mbuo haaix zanc gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv nor, mbuo haiz mv oix aqv. Mbuo oix ei mbuo ganh nyei hnyouv hnangv. Ih hnoi bieqc taux siang-hnyangx bun mbuo yiem caux Tin-Hungh, mangc caux Tin-Hungh, buatc caux Tin-Hungh fih hnangv yiem mv maengx. Mbuo mv haih ei mbuo ganh, ei mbuo ganh nor, hnyangx aqv daaih gorngv siang-hnyangx lorqc, mv baac mbuo daaih doqc wuov dauh lov. Hnangv yie loc gorngv taux gorngv, mbuo mienh naaic loz-hnoi naaic jienh buix mbu'jorngx, ih jaax yaac buix nyei. Buix gau norm jorngx zungv daaih buix huv aqv, mv daaih doqc wuov dauh lov. Norm-norm leiz-baaix ninh daaih buix jienv Ging-Sou mingh leiz-baaix, baaux nzung sou buix jienv mingh leiz-baaix nyei, mv baac ninh daaih buix buix wuov hnangv, buix gau buix huv nzengc aqv. Mv baac ninh daaih buatc mv tiuv yaac aax naaic. Mbuo hnamv taux mv dauh Faa^li^si, ninh naaic Yesu naaiv waac-dau se bieqc taux siang-hnyangx tiuv mbuo nyei loz-eix guangc mingh duqv siang-nyungc zeiv, siang-eix leiz. Bun mbuo jangx taux duqv siang-eix leiz se oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc guangc mingh loz nyei mingh. Maaih ziex nzunc wuov maaih camv dauh nyei gux mbuo, dorc mbuo, mbuo zoux jaa-dingh leiz-baaix, yiem mienh nyei biauv zoux leiz-baaix naaic, mbuo zungv baaux nzung aav lamh dorngx aqv, ninh daaih mbienv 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 hingh mbienv mv buatc nyei, lorz mv buatc diuh nzung nyei haaix. Yie gorngv taux eix leiz se mbuox ninh guangc nyei, mv lamh longc nyei wuov zorqv deix cuotv. Meih se haih duqv siang nyei bieqc hnangv. Meih loz nyei, meih yaac liouh jienv nor, siang nyei daaih mv haih bieqc lorqc lorz. Mbuoqc nor hnyangx aqv, meih nanv baaux nzung sou lauh, meih yaac mv haih lorz mv buatc baaux. Naaiv weic zuqc meih se gorngv mv horpc jangx nyei, meih daaih ndui jienv wuov camv cung ninh daaih nduov horpc jangx nyei bieqc daaih maiv dorngx yiem fai mv haih yiem. Meih zorqv deix guangc liuz aqv, hnangv nor se daux gaux mbuox Tin-Hungh, maiv lamh longc nyei zorqv deix guangc. Jangx zuqc maaih dauh Janx zunh doz gorngv, mienh gox mienh aah, gox gorngv nqorngv-famv haaix nyungc ninh yaac mv jangx, mv baac haaix dauh gaav ninh nyaanh naaic ninh mv la'kuqv. Se gorngv mbuo siangx jangx Ging-Sou hnangv, haaix dauh gaav mbuo nyaanh mbuo mv la'kuqv nor, mbuo mv nzauh heix gorngv mbuo mv hiuv Ging-Sou lorqc. 1 hnyangx mbuo hiuv yietc deix, 10 hnyangx mbuo hiuv 10 deix. Mbuo hnamv taux ndau wuov loz nyei oix zuqc zorqv guangc mingh, siang nyei za'gengh haih bieqc daaih yiem siang-hnyangx naaiv. Baulo gorngv taux yiem 2 Ko^lin^to 5 zaang 17 yiemc ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih aqv. Mbuo hoqc naaiv mbuo naaic gaax dauh joux Baulo ninh gorngv hnangv nor, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh? Haaix dauh? Mbuo jangx taux haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh? Aeqv, wuov dauh benx siang nyei zeix daaih. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc. Mbuo ziex dorh ndau wuov sienx Yesu mienh yaac dorh loz-mienv loz-leiz daaih zorpc jienv. Maaih deix sienx Yesu mienh taux ih zanc hnoi ih jaax hnoi yaac dorh gu'nguaaz mingh mienh nyei biauv nzuonx daaih gu'nguaaz nyiemv nor, cuotv ga'ndau mingh heuc wuonh. Mv baac gorngv ninh sienx Yesu nyei, mbuo mangc naaiv se ninh sienx hnangv, ninh mv sienx siang, jaa siang nyei, ninh daaih zoux loz-sic. Ninh corc heuc wuonh nyei, gu'nguaaz wuonh nzuonx oc. Cingx mingh haaix dauh mienh muoz nyei biauv nziaauc wuov, wuonh ndortv wuov, gu'nguaaz nyiemv ih muonz buonc mv njormh, mv daux gaux aqv corc mingh heuc loz nyei jauv zoux. Mbuo mienh m'jangc dorn yaac fih hnangv nyei gorngv taux guangc. Mbuo mingh zoux gong kouv nyei, mingh liangx kouv nyei nzuonx daaih, mbuo horpc zuqc daux gaux lorz Tin-Hungh zoux siang-sic aqv. Mv baac ninh mbuo zorqv diuv daaih gornx nquin nquin nyei gorngv, diuv se haih tengx ninh mbuo m'njormh gauh longx. Ninh mbuo mv daaih zoux deix loz-sic hnangv. Bieqc siang-hnyangx daaih mbuo duqv siang-maengc naaic, mbuo mv zoux loz nyei jauv aqv. Yie gorngv naaiv, mbuo mv zoux loz jauv aqv. Mbuo maaih Tin-Hungh siangx, Tin-Hungh mv bun meih bueix njormh fai? Gengh maaih baengc maaih ga'naaiv mbuo nyanc mv horpc, haih maaih mv njormh nyei, mv baac gorngv taux mbuo bangc naaic, Tin-Hungh gorngv heuc cuotv liuz yie mv dungx kaux haaix dauh, mv dungx lorz haaix nyungc daaih zaqc. Mbuo corc lorz mv deix pli pa'laaix daaih zoux, mbuo nyei loz-maengc hnangv nor zoux bieqc taux siang-hnyangx mbuo yaac daaih zoux wuov. Hnangv nor bun cing gorngv mbuo naaic loz nyei daaih yiem nyei. Haaix dauh oix duqv siang-maengc oix zuqc, oix duqv siang-zeix daaih. Mv dauh mienh ninh oix zuqc guangc nzengc mv deix yietc zungv mingh cingx daaih benx siang-zeix daaih nyei mienh. Siang-zeix daaih nyei mienh ninh zoux nyei sic, ninh hnamv nyei jauv, ninh nyei m'zing mangc nyei jauv, mangc buatc fungc horc fai, mangc buatc gorx-youz ndortv naanc fai gauh longc jienv, dongh ninh oix zuqc mingh gemh mingh. Gorngv taux mingh gemh se nduov, gorngv yie ganh zuqc guangc nyei mienh muoz nduov, lorz nyei jauv mingh gemh, mv baac yie mv guangc jiex lorqc gorngv taux. Aeqv, mbuo naaic daaih mbuo nyei loz-sic, mv baac mbuo gorngv taux siang se siang-m'zing, siang-hnyouv, siang-nqorngv-famv, siang-m'normh, siang-mba'zorng, siang-nza'baengx. Gorngv mbuo gorngv naaiv yietc norm-norm dorngx maaih ninh nyei gong oix zuqc zoux. Mbuo bieqc siang-hnyangx daaih, siang-hnamv, siang-muangx haiz. Siang-muangx haiz se yiem Ging-Sou daaih. Siang-muangx mangc buatc se dongh jangx mbuo gorngv wuov mienh ndortv naanc fai mienh qiemx tengx. Maaih ziex dorh mbuo yaac jangx taux gorngv, aav, naaic ninh ndortv ndortv ninh nyei, mbuo mv gunv lorqc, mbuo mingh mbuo nyei aqv. Bieqc taux siang-hnyangx yie oix bun mbuo hoqc hiuv gorngv yie mbuo duqv siang-mangc siang-buatc, mangc hnangv Tin-Hungh nor, muangx haiz hnangv Tin-Hungh gorngv nor, se bun mbuo duqv hoqc. Mv baac yie yaac fih hnangv nyei, jangx wuov yaac fu saeng gorngv taux deix liuz, yie yaac fih hnangv nyei, yie oix dengv naaic bun mienh muoz mbuo, mbuo oix bieqc siang-hnyangx siang-hnoi daaih da'yietv nor, mbuo oix zoux nyei jauv se longx jiex se bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv. Bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv bieqc hnyouv oc, siang-yungz jiex se nyungc-nyungc jiex nzengc mi'aqv. Bun ninh sortv guangc mbuo nyei zuiz. Bun oc, meih mv bun nor, Tin-Hungh mv zuqc caangv zoux. Meih oix bun fai mv bun hnangv. Aengx zorqv ganh bun Tin-Hungh. Lomaa Sou 12 zaang da'yietv da'nyeic, mv baac yie gorngv da'nyeic wuov joux. Baamh mienh zoux sic maiv horpc, Tin-Hungh maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Oix zuqc, mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, ziouc duqv siang-yungz jiex. Ndaauv nyei wuov deix aac, kuh muangx nyei mv baac ziangh hoc mv gaux daaih mbuo zanv deix dien, aengx gorngv deix dien taux naaiv. Bieqc taux siang-hnyangx mbuo oix duqv siang-maengc, siang-zeix daaih, siang-mienh nor, oix zuqc zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh. Baamh mienh zoux sic, zoux haaix nyungc mv horpc Tin-Hungh wuov mv dungx zuotc. Oix zuqc zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh. Oix zuqc duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic, meih mbuo ziouc haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix, se nyunc nyiemc ganh zoux faix fai longx jiex nyei waac. Mv joux waac loc yiem nyei hnyouv nyei daaih oix doqc dorng mingh gorngv taux mbuo oix benx siang-mienh, oix tiuv mbuo nyei jauv naaic. Mbuo ganh nor mbuo zoux mv duqv, mv baac mbuo kaux Singx Lingh. Mbuo kaux Singx Lingh tengx mbuo buatc baamh mienh hi haa haaix ndau zoux haaix nyungc kuanv tien gorngv waac-zaanc, yie mbuo buatc naaic mv horpc Tin-Hungh. Yie mbuo liemh mv yiem fatv, liemh mv muangx ninh mbuo gorngv haaix nyungc. Jangx zuqc ndo wuov, Yosepv biaux Wo^ti^faa nyei auv oc. Zien naaic, wuov dauh auv hoic ninh hnangv, ninh zungv mv maaih nyungc hnyouv. Ninh zoux nyei jauv naaic horpc Tin-Hungh, ninh buatc mv horpc Tin-Hungh ninh mv zoux, gorngv dauh auv hoic ninh. Yie hnamv taux naaiv se, yie gorngv naaiv se bun mbuo jangx taux gorngv, baamh mienh zoux maiv horpc Tin-Hungh naaic, yie mbuo simv nqoi, yie mbuo biaux nqoi, yie mbuo liemh mv muangx. Hnangv yiem Meiv-Guoqv bung nor, Janx naaic, beiv hnangv ndau jauv zuqc sic cie zong jaax naaic, ninh mbuo janx-baeng taux nor, ninh mbuo mv bun haaix dauh yiem naaic mangc, mv bun haaix dauh hiuv gorngv naaic zoux haaix nyungc sic ndutc-ndutc naaic. Yie buatc horpc nyei, mbuo mv qiemx zuqc muangx, mv qiemx zuqc hiuv nyei. Hnangv ndau wuov, yaac jangx taux Aa^ndam Haawaa mbuo, Tin-Hungh gorngv heuc ndongc mv dungx nyanc mbu'ndongx wuov zungh ndiangx biouv oc. Mv maaih haaix dauh nduov nor, ninh mbuo haiz kuh yiem nyei, mv baac maaih mienh, maaih naang la'nduov mbuox ninh mbuo, mv ndongc meih gorngv naaic lorqc, nyanc liuz guai aqv. Ninh mbuo ziouc hnyouv mv kuh yiem, ziouc nyanc aqv wuov. Nyanc liuz hnangv nor, ninh mbuo ziouc hiuv duqv ninh mbuo laengh gaengv yiem. Haaix nyungc naaic, yie gorngv naaiv se haaix nyungc mbuo mv oix zoux nor mv dungx zoux, mv oix hiuv nor mv dungx naaic. Hnangv yie ganh wuov hoqc ziangx Ging-Sou liuz, hoqc mv ziangx lorqc, hoqc liuz, gauh jiu-baang doic, bun zeiv cuotv jiu-baang doic. Mbuo buatc yie horpc zuqc zorc yie ganh yiem norm dorngx tov mbuo fiev jienv oc. Yie zunh doz yie ba'laqc mangc dingc haic fai? Yie zunh doz ba'laqc mangc nzaanx haic fai? Zunh doz faaux jiex yaac mv zorngh zuqv sung deix fai? Dapc He^ndetv fai la'haaix naaic, zorc jiu-baang mienh zorc mbuo. Bieqc taux siang-hnyangx naaiv mienh muoz mbuo hnamv taux oix Tin-Hungh zorc mbuo norm dorngx. Meih ganh mbuox Tin-Hungh maah, Ziouv aac, yie maaih norm fiem-fingx yie mv oix yietc deix. Meih haih gorngv duqv nyei fai? Meih haih mbuox mbuo nyei Tin-Hungh nyei fai? Yie ganh yie mv oix deix norm fiem-fingx. Mv baac yie gorngv liuz nor ziangx aqv, yie mv oix nyei fiem-fingx se maaih camv nyei mv baac gauh mv oix jiex se yiem wuov ndorm mienh camv dorngx, oix bieqc gu'nyuoz se bieqc mi'aqv, oix cuotv se cuotv daaih, souv yie ndorm jauv ndorm jung. Mienh bouh nyei ga'naaiv mbuo nqa'haav maengx mbuo mangc mv buatc oc, baac souv yie mbu'ndongx torngv gorx mienh yietv hiuv daaih ga'ganh daaih siangx ueiv nyei oc. Mv oix jiex, oix zorc naaic. Mienh muoz mbuo maaih haaix norm dorngx zorc nyei fai? Oix zorc maaih ganh nyei fai? Mv fai wuov maaih norm fiem-fingx, haaix nyungc mbuo cuotv za'eix daaih mienh yietv mv longc mbuo nyei nor, mbuo ziouc hmien mv njang aqv. Mienh yaac mangc duqv hiuv nyei. Mbuo zuqc mangc gaax mienh camv hnangv haaix nor liuz mbuo ei wuov, yie haiz horpc hnyouv haic wuov bieqc siang-hnyangx bun mbuo tiuv daaih. Jangx jienv oc. Yie zoux norm zingh ginx dongh mbuo yiem Meiv Guoqv Iu-Mienh daauv hnyangx maaih domh zuangx wuic fai Iu-Mienh domh mienh wuic wuov, Guei Liemh fin-saeng mbuo lorz yie mingh dorh nzung. Lorz yie mingh dorh nzung aqv. Wuov zanc wuov mv daaih mv longc yie nzingc, mv longc yaac baaux nzung nqaa yiem, yiem wuov haav Janx-Taiv kuv jangx daaih taux. Maaih dauh dorc mbuox yie, meih jouh mv zeiz, yie mbuo hiuv duqv meih nyei maa mbuo nyei. Haiz gorngv meih nyei maa mbuo maaih dauh dorn daic mi'aqv. Mv zeiz meih. Yie gorngv mbuox wuov dauh dorc, zeiz nyei mv bei lorqc. Wuov dauh gengh daic mi'aqv, mv dauh nangh hnangv. Yie gorngv eix leiz se yie gorngv Ging-Sou mbuox yie mbuo, loz-mienh wuov, ih zanc yie ziangh se weic Yesu ziangh hnangv, mv zeiz yie ganh ziangh. Mv dauh dorc gorngv hnamv maiv baeqc, ninh gorngv naaic hiuv ga'naaiv ni, ninh hnamv taux pou-tong nyei jauv. Yie gorngv lingh wuonh nyei bung. Gorngv taux wuov dauh nyei fu'jueiv mbuo heuc Jiou Zou oc. Wuov dauh Jiou Zou se daic mi'aqv. Mv dauh ih zanc meih buatc mv dauh naaiv se ganh dauh. Ninh mv bieqc hnyouv m'joux waac nyei, mv dauh dorc nyei maa mbuo mienh muoz. Nqa'haav yie gorngv mbuox ninh, yie zoux yie loz-sic daic mi'aqv. Ih zanc nangh naaiv yie zuotc, yie hoqc gan Yesu. Ih hnoi nduov tov mienh muoz mbuo aengx setv mueiz gorngv taux mbuo oix duqv siang-ziangh maengc siang-yungz jiex, siang-zeix daaih mienh nor, jangx aengx gorngv mi'aqv, yie gorngv nzunc, oix zuqc jienh daux gaux ndorm zinh nziouv hmuangx bieqc siang-hnyangx. Yiem loz-hnyangx maah, meih zungv mv daux gaux. Leiz-baaix hnoi yaac ndaamv-mingh congx bieqc lomc mi'aqv, mingh gemh mi'aqv. Liemh zungv mingh leiz-baaix, liemh zungv mv doqc Ging-Sou. Bieqc taux siang-hnyangx mbuo, mbuo yietc zungv jiez gorn yietc hnoi daux gaux, mv zeiz ziangh hnoi lorqc, yietc hnoi maaih nzunc daux gaux lengc jeiv. Mv zeiz nyanc hnaangx, mv zeiz bueix njormh oc, lengc jeiv meih ganh caux Tin-Hungh. Aengx doqc Ging-Sou. Yietc hnoi zuqc maaih Ging-Sou. Oix zuqc leiz-baaix hnoi oix zuqc mingh leiz-baaix. Yesu mienh mv mingh leiz-baaix naaic hnamv zungv mv cuotv oc. Gorngv ninh sienx Yesu mv mingh leiz-baaix naaic hnamv zungv maiv baeqc. Hnangv nor meih hnamv gaax oc. Sienx Yesu mienh yaac mv mingh leiz-baaix naaic. Tov laengz zingh gorngv mbuox naaiv hnangv, bun mbuo yietc zungv a'hneiv haic mbuo juangc nyei duqv siang. Laengz zingh oc. Wuov, ok aqv, wuov, jang fin-saeng gorngv loz-maengc, wuov dauh daic nyei, zinh ndaangc yie eix laemx daic nyei, nzengc lai jiem hnangv. Nyei loz-maengc nyei loz-mbuox naaic, nyei a'njaaux mbuox naaic heuc eix laemx nor, ninh mbuo cuotv heuc yie zoux eix laemx, laic laemx. Guv guaix wuov nyungc eix leiz. Eix laemx daic nyei, nzengc lai jiem mbuox bun meih muangx laeh. Gorx-kaeqv ni maaih hnyouv loz-mbuox daic nyei, ih zanc nzengc kaeqv fuqv hnangv. Yie daaih maaih norm mbuox haic, nduov, liemh zeih jangx cuotv loh. Zinh ndaangc lunx naaiv ziangh hoc naaic hngongx haic, mv haih zoux hnyouv ciouv bun mienh. Loz kaeqv fuqv daic nyei orqc, nzengc siang kaeqv fuqv hnangv orqc. Naaiv laengz zingh oc, laengz zingh zanc-zoih fin-saeng orqc. Mbuo hnangv haaix nor haih maaih siang-maengc? Mbuo hnangv haaix nor haih maaih siang-fiem fingx hnangv a'jang zanc-zoih fin-saeng gorngv nor, hnangv Yesu mbuox Ni^ko^nde^matv nor, meih hnangv haaix nor haih maaih siang-maengc, siang-fiem fingx? Meih oix zuqc zoix yungz, siang-zoix yungz jiex daaih. Se gorngv meih maiv siang-zoix yungz jiex daaih nor, meih maiv haih maaih siang-maengc, siang-fiem fingx oc. Liuz, mv baac se gorngv, da'nyeic kang, mv baac se gorngv meih zoix yungz aqv, mv baac ziouc nyungc maiv haih loz, maiv haih maaih siang-fiem fingx. Hnangv nor meih weic zuqc meih mv mingh, meih oix zuqc hnangv a'jang wuov Yauh Fuqv fin-saeng gorngv ni, mbuo oix zuqc mingh leiz-baaix dorngh, zoux leiz-baaix, mbuo oix zuqc doqc Ging-Sou, mbuo oix zuqc daux gaux liuz mbuo cingx daaih hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv camv jienv faaux, camv jienv faaux. Mbuo cingx daaih haih hlo jienv faaux, mbuo cingx haih maaih fiem fingx zuangv jienv Ziouv Yesu faaux nyei. Mv baac se gorngv mbuo gorngv, yie sienx Yesu nyei, mv baac ziouc nyungc mv maaih Yesu nyei fiem fingx lorh, mv maaih siang-maengc lorh. Hnangv nor meih ganh zuqc nzuonx zaah daaih meih ganh, meih duqv zoix yungz nyei fai? Meih duqv zoix yungz hnangv Yesu mbuox Ni^ko^nde^matv nyei fai? Nor laengz zingh oc, laengz zingh buo dauh fin-saeng. Ndaangc gorx-kaeqv ndaangc dangh setv mueiz hnamv daaih mbuo ziangh hoc yietc mingh nor, dangh aengx bun qangx dangh gorx-kaeqv jaax nyungc jaax deix dien, yie bun deix dien fin-saeng mbuo oc. Hnangv nor se bun fin-saeng mbuo setv mueiz oc, oix maaih nyungc dongh aengx oix jaa deix fai aengx oix tipv deix yiem naaiv oc, mbuo nyei ih muonz nyei hoc-dauh oc, siang-hnyangx siang-maengc oc, hnangv nor haih hlo jienv faaux ceix mbuo nyei sienx fim, ceix mbuo maengc fai maaih buonc juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux fai maaih buonc zoux Tin-Hungh nyei gong camv jienv faaux oc. Hnangv nor dangh bun ziangh hoc buo dauh fin-saeng aengx gorngv deix setv mueiz fai orn hnyouv fai dongh hnamv dongh wuov njaaux jienv mingh aengx hnamv duqv deix hnyouv naaic aengx jaa deix oc. Hnangv nor gorx-kaeqv maaih deix hnyouv jaa fai oc, gorx-kaeqv? Orqc laah, maiv hnyouv jaa ndau wuov, jaa deix ndau wuov, maaih dauh ndau wuov janx-zei mienh, mbuo mienh fai janx beng hiuv ninh mborqv nzaangc daaih nor ninh gorngv, ninh naaic gaax maaih haaix dauh yiem Taiv deic nor, se maaih yie oc, maaih yie caux Aa Lai, dongh cingx jangx ninh heuc Aa Laemx nor wuov dauh aqv. Yie mbuo i dauh yiem Taiv deic oc, liuz nor wuov buo deix buo dauh yiem nor Meiv Guoqv, mbuox dangh ninh fiev daaih, ninh fiev janx-zei nzaangc lorqc, mv baac nyei phone naaic ninh yietv fiev janx-zei nzaangc, mv baac ninh benx Yinh nzaangc. Yie zoux ziangx ninh hiuv tiuv bieqc hiuv nzengc aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Hiuv duqv mienh mbuox daaih mienh gorngv yie mbuo i laanh se yiem naaiv Taiv deic, buo laanh se yiem Meiv Guoqv nyei aqv. Hnangv naaiv nor, laengz zingh nor, jangx maaih dauh yiem naaiv ninh heuc สมคิด orqc, ยาวิเริง ninh gorngv, tov share duqv nyei fai? Ninh maaih Face nyei, ninh oix share dongh mbuo zoux cuotv nyei naaiv ไลฟ์สด naaiv, share cuotv mingh duqv nyei fai gorx-kaeqv aac? O, a'hneiv oc, gunv binc share oc, gunv binc share mingh lorz meih nyei haaix nziaauc doic orqc, lorz meih doic, bun ninh mbuo maaih buonc duqv muangx naaiv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei kuv fienx. A'hneiv oc, gunv binc share. Hnangv naaiv nor oc, hnangv naaiv oc, gunv a'hneiv nyei oc. Se gorngv meih duqv share mingh bun meih nyei doic fai a'hneiv nyei gunv share mingh bun ninh mbuo duqv juangc jienv orqc, haiz orqc, duqv mangc, duqv hoqc hiuv yiem nzunc nzunc dongh yie mbuo duqv juangc jienv hoqc oc, njaaux cuotv nyei naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Hnangv naaiv nor fih hnangv nyei setv mueiz aengx bun orqc buo dauh fin-saeng mangc gaax, yietc dauh fin-saeng aengx maaih deix nyungc oix jaa yiem naaiv orqc, siang-hnyangx siang-maengc orqc, yaac fuqv fin-saeng aac. O, nduov, jangx taux guei fin-saeng gorngv taux orn hnyouv dongh wuov ba'hnyangx mau njiec fai jiex daaih mbuo mau njiec fai mbuo suix bouc fai naaic heuc mbuo bieqc siang-hnyangx zuqc aengx jiez sin daaih. Caux jienv nduov fu-sux Tin-Hungh, caux jienv jiez gorn aengx jiex nzunc gorn, naaiv gengh zeiz haic nyei. Yie fih hnangv yaac oix tov dengv nduov guei fin-saeng mbuox mbuo aengx jiex nzunc gorn. Mbuo mienh naaiv gorngv mbuo mv ndorpc mingh mv jiez sin naaiv yietc liuz, yietc liuz ndorpc, yietc liuz mv haih henv. Mbuo ndorpc mingh mbuo jiez sin, nqorngv sin daaih nor mbuo corc haih henv nyei. Yie jangx duqv yie nyei Facebook naaic yie duqv taan nduov doix mborqv mueiv nyei jauv bun mbuo mangc. Maaih daaih Janx-Taiv nor zuqc wuov mborqv mueiv liuz, mborqv mueiv Taiv liuz zuqc wuov ganh fingx Janx ndiqv ninh, ndiqv zaux ndiqv zaux ndiqv zaux mbietv zaux hnangv ninh king zuqc saauv i buo nzunc. Liuz mv baac ninh maiv sueih, ninh guatv sin daaih yiem da'nyeic round ยก 2 oc, ninh dapv jienv nyaah guatv sin daaih mborqv wuov dauh janx nyei haav baac njangx waac mingh. Yie nyei a'hneiv, yie nyei wuov oix mangc nyei dorngx se oix ninh mbuo fiev jienv gorngv nduov, ndorpc mingh maiv jiez sin nor, 100% maiv hingh aqv. Mv baac ndorpc mingh corc jiez sin nor, corc maaih qangx hingh nyei nor. Yie tov orn hnyouv mienh muoz nduov, mbuo mau njiec yiem Tin-Hungh nyei jauv oc, tuix bouc njiec guangc Tin-Hungh nyei gong mv fu-sux, mv yaac fu'jueiv maiv nduov maiv dorh nzung fai mv oix doqc Ging-Sou fai mv oix maaih buonc yiem jiu-baang nyei gong fai nor, maiv dungx sueih oc mienh muoz. Guatv sin daaih, jiez gorn aengx jienv Tin-Hungh gong mingh yiem siang-hnyangx naaiv, aengx jiex nzunc gorn oc. Nduov, se gorngv mbuo gengh ndorpc njiec zuiz hnangv buang liouh nyei jauv nor, mbuo se mv haih nduov da'nqaang da'njaaux mienh hnangv loz nor, mv baac nduov mbuo corc haih zoux ganh nyungc nyei, goiv hnyouv yiemc zuiz guangc mbuo zoux dorngc nyei jauv daaih, mbuo corc haih maaih ganh diuc gong duqv haih dengv mienh nyei, haih dengv jienv Tin-Hungh gong mingh nyei. Se gorngv mbuo goiv hnyouv, goiv hnyouv guangc zuiz daaih aengx haih jiex nzunc gorn duqv nyei. Tin-Hungh yaac bun qangx mbuo liuz, jiu-baang yaac bun qangx mbuo. Laengz zingh oc. Yaac fu fin-saeng gorngv maiv zaih oc, maiv zaih dongh mbuo ndorpc fai mbuo mau mbuo tuix bouc, mbuo aengx souv jiez sin daaih, aengx maaih qaqv, aengx henv, aengx fu-sux, juangc jienv fu-sux jienv mingh, mangc jienv Ziouv Tin-Hungh mingh oc. Nor gunv ninh fin-saeng aac, aengx setv mueiz aengx jaa deix hnyouv fai oc. Yie jangx taux nduov, mbuo yietc nzengc mbuo daauh dangh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei, mbuo zoux ziex nyungc gong mv baac maaih ziangh hoc mbuo aengx mau njiec nor, yietc nzengc maaih deix mbuo bun qangx dongh wuov maiv hnamv Tin-Hungh nyei mienh fai maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh fai baeng mbuo. Mbuo bun qangx ninh mbuo nor, mbuo caux ninh mbuo zoux doic nor, ninh mbuo heuc mbuo zoux dongh wuov mbuo hiuv duqv gorngv maiv horpc Tin-Hungh nyei za'eix, mv baac ninh mbuo caux caux ninh mbuo zoux jienv mingh nor, ninh mbuo oix baeng mbuo leih Tin-Hungh go. Yie oix orn hnyouv naaiv se gorngv mbuo bieqc siang-hnyangx naaiv daaih mbuo lorz dongh wuov nitv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Mv gunv mbuo nyei fin-saeng mv baac maaih deix ninh mbuo yaac mv maux lorqc, ninh mbuo oix caux mbuo zoux doic nyei. Mbuo lorz ninh mbuo liuz, mangc gaax maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo haih tengx jienv ninh fu-sux Tin-Hungh, mbuo mbuox ninh mbuox mbuo tengx zoux hnangv nor. Liuz mbuo nyei hnamv nyei a'nziaauc doic mv baac ninh mbuo maiv zeiz nitv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo hungh hec guangc ninh mbuo nyei fai? Mv hungh hec lorqc, mv baac mbuo haih gunv jienv mbuo ganh dongh ninh mbuo, mbuo caux ninh mbuo zoux doic nyei, mv baac dongh ninh mbuo heuc mbuo caux ninh mbuo zoux dongh maiv horpc Tin-Hungh nyei wuov deix mbuo maiv zoux aqv, mbuo guangc. Mbuo caux ninh mbuo nyei, mbuo mv dungx caux lauh ndongc haaix. Da'faanh ninh mbuo yietv oix heuc hnamv daaih ninh mbuo oix mbenc dongh wuov, oix dorh jienv mbuo mingh zoux dongh wuov mv nitv Tin-Hungh nyei jauv nor, mbuo nqongh leih nqoi mbuo mingh aqv. Yie buatc nduov mbiauz ninh mbuo naaic, yie hnamv daaih mbuo yaac zoux maaih camv dauh nyei, mbuo zoux jiex wuov i baac orqc, mbuo zorqv ndoqv nqaeqv jienv naaic, nduov zorqv longh zaeng jienv naaic. Dongh wuov wuom hlo nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo mbiauz faatv maengx, ninh mbuo zaeqv jienv aqv. Liuz zuov hnamv jienv dongh wuov mbiauz wuom njiec maengx aqv, mbiauz bieqc ninh mbuo nyei longh. Mv baac ninh mbuo zaeqv jienv nyei ziangh hoc naaic, ninh wuov mbiauz faatv maengx, wuom seix gau, wuom beqv gau, ninh mbuo ndongc haaix yaac borngz jienv faatv maengx hnangv. Ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo oix mingh gauh hlang deix, oix bieqc taux nyuoz ndoqc nyuonh. Mbuo sienx Yesu nyei mienh maaih camv gau. Mbuo oix zoux horpc nyei jauv, mbuo zoux horpc nyei ziangh hoc nor, maaih ziex nyungc daaih borngz mbuo, baeng mbuo nyei, mbuo yaac oix zuqc borngz jienv mingh wuov ndaangc orqc. Liuz hnangv Baulo borngz jienv mingh wuov ndaangc mingh taux, zuov taux Tin-Hungh bun mbuo taux dongh wuov yiem tin-dorngh duqv nyei zingh nyeic wuov. Mbuo orn dauh dauh nyei hnyouv se hnangv nor lorqc. Laengz zingh. O, laengz zingh oc, laengz zingh guei fin-saeng oc, duqv aengx gorngv deix setv mueiz yiem naaiv oc, aengx jaa deix bun mbuo mienh muoz duqv hnamv taux oc, borngz jienv mingh oc, borngz jienv mingh mbuo, borngz jienv mingh nor mbuo haih hlang jienv mingh, mv baac gorngv mbuo nyiemc suei bun wuom torngx jienv mingh, bun baamh gen dorh jienv mbuo mingh nor mbuo haih ndortv njiec, ndortv njiec, ndortv njiec aiv jienv mingh oc. Hnangv naaic nor tov bun Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc, haih bun mbuo maaih qaqv borngz jienv faaux, Tin-Hungh haih bou jienv mbuo hlang deix hlang deix oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Nor setv mueiz zanc-zanc fin-saeng aac, aengx maaih deix hnyouv jaa deix oc. Ok, laengz zingh. Wuov nyei nor, ga'ndaauv deix wuov deix fin-saeng lorqc, yie gorngv yie ganh nyei zingh ginx, gorngv taux wuov haaix nyungc mbuo buatc longx nyei nor, mbuo nziaauc doic naaic duqv guangc nyei oc. Wuov mbuo nyei hopv diuv doic nor maaih gorngv zaqc, hopv diuv doic, buov mbiaauc doic naaic duqv guangc nyei. Wuov duqv jiex gorngv haaix zanc maaih mbuo nyei telephone naaiv, mbuo nyei phone naaiv, dinc naaiv, nduov, mbuo maaih jienv nor, haaix zanc doic zoux ziangx, o, zoux ziangx diuv nor, ninh heuc ga'naaiv daaih heuc mbuo daaih aqv, daaih nyanc orv aqv, daaih hopv diuv aqv. Nqa'haav qiex jiez haic, nqemh maaih naaic ninh zorqv, nqemh maaih naaic ninh mbuo oix lorz haic, yie zorqv mborqv guangc mingh. Zorqv mborqv guangc mingh nzunc hnoi ninh zouv zuoqc nor, ninh heuc mv taux nor, ninh daaih taux biauv daaih gauh mv jiex eix. Yie buatc norm za'eix naaic mv tengx mbuo nyei aqv. Haaix jiex yie zoux longx aqv, yie liemh telephone mv longc nor, ninh daaih taux biauv daaih mbuox nor gauh mv jiex eix. Yie buatc naaic mv siau mv tengx mbuo nor, yie aengx daav norm za'eix daaih gorngv taux nduov yie, yie caux wuov deix doic, caux lauh deix lorqc, yietc hnyangx aqv dorngx hopv diuv in-mbiaatc lorz haaix. Yie mv laanh mienh mv ndouv zinh. Nduov yie hnamv taux yie, yie haaix zanc faaux diuh, dieh mingh caux mv deix nziaauc doic hopv diuv nor, yie gorngv mbuox ninh mbuo, yie gorngv zaqc mbuox ninh mbuo, dieh hnyangx yie mv hopv oc. Dieh hnyangx yie caux meih zoux nziaauc doic nyei, mv baac yie mv hopv aqv. Yie ziouc jiez gorn daux gaux guangc, guangc jienv mingh zoux gau, maaih hnoi nor, maaih muonz nor, mingh taux meih guoqv naaic, yiem biauv ndipc cun mingh nduov buov mbiaatc naaic, congx mienh aqv. M'sieqv dorn diev mv duqv naaiv in-zioux, yiem biauv buov nor, congx ninh mbuo loc gorngv waac haiz mv nangc yaauc bun mbuo. Ninh gorngv nqemh mbuo buov naaic congx ninh la'haaix nor, mbuo ganh yaac daux gaux jienv nyei lorqc. Mv baac yie buov mbiaatc buov in-ndongh hnangv. Yie cuotv ka'ndau mingh buov, buov liuz nor buangc wuov. Nqa'haav mv nangc jangx maaih yietc hnyangx nyei dorngx bei, mv maaih mv bei daux gaux gau maaih nzunc, yie loc cuotv mingh buov gau mbiaatc nor, bangc in-ndongh hnangv nzunc naaic, duqv haaix dauh janx nzunc naaic zorqv nyei in-ndongh nimc mingh. Haaix dauh janx-zaqc mv bei daaih haaix nyungc mv nimc aqv, nimc nyei in-ndongh mi'aqv. Yie naaic daaih, daaih duqv yietc nyic ziepc hnyangx mv bei naaiv daaih mv zuqc buov mbiaatc naaiv. Yie guangc ndutv in-mbiaatc, guangc ndutv diuv nqa'haav se, nduov norm hoc se nduov, yaac caux deix nziaauc doic gorngv liuz aqv, taux hnyangx yie za'gengh mv hopv. Mingh caux ninh mbuo nyanc orv nyei, yie gengh mv hopv. Ninh mbuo gorngv doqc aqv. Ninh mbuo gorngv, Wuov dauh lov daaih loh, mbuo lorz nyouh gorngv zuov jienv. Nyouh gorngv mbuo hiuv nyei oc, fu'jueiv gu'nguaaz hopv nyorx. Ninh mbuo gorngv mbuo, ninh mv caux mbuo hopv, mbuo nyei ga'naaiv nor, ninh hopv nyorx hnangv nor. Ninh mbuo gorngv doqc, mbuo yietc daaih njiec njiec wuov, daaih mbuox ninh mbuo, daaih mbuo sueih binc mbuo gorngv, yie daaih mbuox mbuo mi'aqv, yie hnyangx dorng naaic yie mv zoux naaiv. Yie naaic daaih yie gengh zuotc ei Tin-Hungh, gengh guangc guangc. Ih zanc mv deix nziaauc doic maaih haaix nyungc ninh mbuo nyanc orv hopv diuv ninh mbuo mv lorz yie. Maaih jienv dorngx zoux buatc nyei mv baac daaih gorngv taux nyanc orv hopv diuv jauv ninh mbuo hiuv duqv yie mv nyanc, maiv hopv ninh mbuo nyei, mv nyanc ninh mbuo nyei, ninh mbuo daaih mv lorz. Mbuo guangc guangc nor ninh mbuo za'naaic mv lorz ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv lorz mbuo. Norm zingh ginx se yie ganh aqv, buangh jiex nyei yie gorngv taux naaiv. Liuz, yie an yiemc Ging-Sou gorngv taux da'nyeic Bide da'yietv zaang da'hmz yiemc maaih mv joux waac mbuox mbuo gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv bun meih mbuo nyei sienx fim jaa zoux kuv sic. Zoux kuv sic yaac oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Da'nyeic Bide da'1 zaang da'5 yiemc. Gorngv mbuoqc naaiv oc. Laengz zingh oc, hnamv daaih wuov, dauh janx-zaqc jiex domh miangh, maiv lorqc domh miangh bingx, limc guangc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Wuov zanc-zanc fin-saeng nyei zingh ginx waac fih hnangv nyei mienh muoz, deix nyei jiez gorn dongh mbuo oix guangc naaiv deix naaic gengh haiz aqc nyei, mv baac mbuo gengh oix zuqc bangc Ziouv Tin-Hungh oc, bangc Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Lengc jeiv nyei, jangx taux wuov hnoi yie mingh wuov Hueiv Naang Nyiuv laangz, Hueiv Naang Nyiuv jiu-baang oc, maaih yietc dauh gorx nor, ninh buov in mbiaac, ninh buov in, ninh buov ndie-biouv, mv baac ninh tov Tin-Hungh nyei qaqv, ninh daux gaux, ninh zorqv deix in mbiaac guangc, zorqv in ndongh guangc, zorqv ndie-biouv guangc, liuz ninh gengh daux gaux, ninh oix guangc naaic deix jauv. Laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac tengx jienv ninh oc, tengx jienv ninh, ninh haih gengh haih guangc duqv ndutv deix jauv. Fih hnangv nyei mienh muoz, mienh muoz, se gorngv mbuo jiez gorn oc, bangc Tin-Hungh oc, liuz mbuo kaux Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo haih zoux duqv hnangv jiex daaih mbuo duqv juangc jienv muangx yietc dauh wuov yauh foux oc, yiem wuov Janx-Zei Guoqv dongh ninh baqv ndie-baeqc buov gorx-ndie zungv, ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh mv tengx ninh, ninh mv goiv hnyouv nor, ninh nyei zouv zungv cuotv miev da'hlang aqv. Ninh guangc ziex nzunc, guangc mv zeiz yietc nzunc hnangv, ziex nzunc ziex nzunc mv baac guangc mv haih ndutv, mv baac nqa'haav ninh duqv bieqc taux sienx Tin-Hungh nyei dorngx, bangc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh haih tengx jienv ninh haih guangc duqv ndutv. Fih hnangv nyei mienh muoz gorx-youz dorh muoz, mbuo buangh nyei dongh ziex nyungc nyei jauv oc, lengc jeiv nyei m'jangc dorn oc, maaih hnyouv maaih ziex nyungc nyei zuiz dongh ndoh jienv mbuo, lengc jeiv nyei m'jangc dorn naaiv diuv nyei jauv fai, in mbiaatc nyei jauv fai, ndie-biouv nyei jauv fai, naaiv deix jauv ndoh jienv mbuo, mbuo haih biaux duqv ndutv se gorngv mbuo gengh bieqc daaih kaux Tin-Hungh, daux gaux tov Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv mbuo, mbuo haih biaux duqv ndutv naaiv deix jauv hnangv ih ganh nyei maengc oc, lamh oc, loz-maengc daic nyei aqv, hnangv zanc-zoih fin-saeng aqv, loz-maengc yaac daic nyei aqv oc. Fih hnangv nyei mbuo dauh dauh yaac haih daic, mbuo nyei loz-maengc haih daic se gorngv mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv oc. Hnangv naaic nor, oc, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh ih muonz mbuo duqv juangc jienv oc. Laengz zingh oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz dongh bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, yiem naaiv ih hnoi oc, dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv ih hnyangx nyei daauh norm daauh nzunc dongh mbuo buangh doic oc, buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv zih hlaax saeng cietv 2022 naaiv. Siang-hnyangx siang-maengc mbuo bieqc naaiv siang-hnyangx mbuo oix maaih siang-maengc oc, maaih siang-maengc puix duqv Tin-Hungh yaac bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei maengc oc. Hnangv nor nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Liuz dangh setv mueiz mbuo aengx daux gaux oc, daux gaux guon liuz gorx-kaeqv jiu naaiv norm ziangh hoc nzuonx bun gorx-kaeqv oc. O, laengz zingh oc laah. Mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh i buo dauh fin-saeng lorqc. Ih muonz naaiv gorngv taux siang-maengc, mbuo gorngv taux naaiv siang-hnyangx oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yietc zungv maaih siang-maengc, duqv zipv siang-maengc yiem Tin-Hungh daaih. Mv baac mbuo se mbuo oix zuqc guangc nyei se guangc loz-maengc oc, loz-fiem-fingx la'haaix. Cingx daaih ninh buatc naaiv Janx Bung Nutv nyei fiev daaih gorngv, ninh maaih dauh youz, ninh youz mv baac zinh ndaangc buov in, buov in mbiaatc henv haic, mv baac sienx Ziouv se guangc ndutv nyei. Yie buatc za'gengh ziex dauh ninh mbuo sienx Ziouv nyei nor, ninh mbuo nyei loz-maengc gengh, ninh mbuo gan Tin-Hungh fai jouh Tin-Hungh nyei qaqv nor, ninh mbuo za'gengh guangc ndutv mv deix wuov loz-fiem-fingx fai loz-jauv la'haaix dongh mv horpc nyei jauv oc, guangc ndutv. Yaac laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh wuov yaac fuqv fin-saeng lorqc, wuov mbuo siang-maengc naaic zuqc hlo faaux, zuqc henv faaux oc, hiaangx faaux, naaiv maaih ziex nyungc se laengz zingh Tin-Hungh. Laaih, mangc gaax nqa'haav maaih deix box deix waac fai maaih deix hnyungv tiv fai? Fih hnangv nyei oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, mbuo leiz-baaix hnoi mbuo aengx maaih nzuonx daaih buangh doic oc. Leiz-baaix hnoi mbuo hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv mbuo oix nzuonx daaih juangc jienv hoqc doic oc. Liuz dangh setv mueiz wuov, yaac fuqv fin-saeng ndutv mingh fai? Yaac fuqv fin-saeng ndutv mingh, yaac fuqv fin-saeng ndutv mingh laaih. Ok, hnangv naaiv nor, setv mueiz oc, nor mbuo daux gaux oc, daux gaux tov, nor mbuo tov zanc-zanc fin-saeng oc, dorh mbuo daux gaux, yaac tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo, tipv qaqv mbuo oc, bun mbuo haih maaih qaqv oc, yiem naaiv siang-hnyangx mbuo haih maaih siang-maengc bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo daux gaux. Lungh zaangc Diex, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Tin-Hungh, zeix ziangx maaih nduov hnyangx-daauh, maaih hlaax soux, hnoi soux bun yie mbuo baamh mienh cuotv daaih haih ei jienv naaiv, nduov mbenc daaih longx, doix jienv yie mbuo zoux nyei gong. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv ganh daaih weic yie mbuo wuov zuiz-mienh, yie mbuo zungv horpc zuqc ndortv njiec hmuangx nyei dorngx, mv baac meih cie yie mbuo fai zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv. Ih hnoi yie mbuo longc nyei ziangh hoc yie mbuo gorngv daaih longc mbuoqc naaiv hnangv. Yie tov Ziouv ih hnoi yie mbuo kauv hoqc nyei jauv, tov Ziouv haih ndoh zunv zanc yiem yie mbuo nyei hnyouv, yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo dauh fin-saeng, biei biaa fin-saeng gorngv daaih orn yie mbuo bieqc taux siang-hnyangx, yie mbuo duqv siang-maengc, duqv siang-nyungc zeiv, siang-eix leiz, siang-fiem-fingx. Tov Tin-Hungh ganh zoux Ziouv oc. Ziouv, yie mbuo mv haih zoux mv duqv, mv baac taux ziangh hoc yie mbuo buangh zuqc wuov norm hoc wuov, yie mbuo ziouc jangx taux yie mbuo benx siang-mienh, siang-zeix daaih nyei mienh, longx nyei jiex nzengc mi'aqv. Ceng Ziouv, cuotv liuz naaiv yie mbuo yaac tov zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh tengx jienv deix naaiv laai fin-saeng, gaeqv fin-saeng ninh mbuo liuc leiz ziex nyungc gong camv gorx. Yie mbuo yaac mv haih tengx nyungc ninh mbuo, mv baac sienx gorngv Ziouv haih tengx hnyouv qaqv, tengx za'eix, tengx noic, tengx hnyouv jangx, ninh mbuo mbenc jienv norm cuotv dienx taaih gong mingh. Jiex mingh yaac taux jienv tengx jienv mienh muoz, dongh bieqc daaih muangx nyei mienh muoz, mv dungx hnyouv namx yaac muangx duqv bieqc hnyouv, yaac muangx haaix zanc da'faanh maaih oix koi daaih muangx. Tov Tin-Hungh tengx dauh dauh haih bieqc hnyouv yie mbuo yiem seix zaangc maaih camv nyungc guaax hnyouv, dapv buangv yie mbuo nyei maengc, dapv buangv yie mbuo nyei hnyouv. Haaix nyungc mv horpc, mv haih tengx yie mbuo, tov Ziouv tengx yie mbuo guangc liuz zorqv Ziouv nyei zien waac zien leiz zaangh buangv yie mbuo nyei maengc, yie mbuo nyei hnyouv. Ceng meih Tin-Hungh, ih hnoi yie mbuo longc baac ziangh hoc aqv. Tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem. Tov Ziouv bun yie mbuo aengx zoux jienv mingh, camv jienv mingh, dingc norm leiz-baaix yie mbuo haih duqv nzuonx daaih juangc jienv hnangv naaiv zoux. Ceng meih Tin-Hungh, tov bun Ziouv duqv zipv daaih, duqv zipv njang-laangc oc. Yiem Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. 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 Ok. Nor se laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng. Mbuo dieh norm leiz-baaix mbuo aengx buangh doic yiem naaiv. Liuz naaiv aengx maaih ndau wuov tov mienh muoz daux gaux weic jienv yie hnamv daaih waac leiz-baaix nyeic naaiv maaih nziex maaih ndau wuov yie mbuo caangh laangh jienv nyei oc. Ndau wuov porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih nziex haih buangh naaiv leiz-baaix nyeic beiv. Tov Tin-Hungh tipv qaqv bun hnyouv qaqv yie mbuo, bun qaqv yie mbuo, bun ziangh hoc yie mbuo haih zoux duqv cuotv deix gong. Laengz zingh. Nor se ih muonz se setv njiec nzengc mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz dauh dauh caux jienv yiem daaih taux ih muonz caux norm ziangh hoc naaiv. Se hnangv nor tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei jiex siang-hnyangx. Laaix maaih deix hnyouv gorngv laaix fangx aqv. Maiv hnyouv oc, baengh orn nyei oc, baengh orn nyei jiex siang-hnyangx oc. Bye bye. Bye bye. Baengh orn nyei yietc zungv oc.